Mineral tu lebih segar dan terasa sehat badan. Rendang eh. Rendang雞rendang eh. Malam. 你無來，你來咩喲？𠊎有燉肉你食，有雞髀你食，有雞髀你食。還賰盡多。毋係食飯个青菜啊。燉肉也裡落啊。知無？你紅球也裡落啊，rendang雞也裡落啊，變雜菜變忒啊。無食飯哦。好食，好食。這頓肉，這頓肉你今日搣，無今日食哇？你今日搣燒做食啊，啊，都好食。該買熟米糕都還毋食啊，買熟米糕還頭難打包去啊。 Ndak makan nasi, makan non. 該熟米吧還燜呢，佢吧還燜呢，佢無用飯係無？Namanya人傍酒啊，人傍酒還用飯。該燜該下頭難打包去呢，買薑熬湯，買熟米薑熬湯。這个人untuk傍都毋使裝飯嘛，你裝飯都嘛，你就食飯嘛哈，該人敢傍酒，你專門無呐？𠊎無騙你，點樣專門，專門買熟米頭難打包去啊，買薑熬湯啊，一頭那無炸到盤个落去，把魚都會跌一下，敢無？𠊎敢罵熟米啊？你將將罵，𠊎驚買。像ndak pakai nasi nong樣啊。燜該下，同牙齒挷手啊，買轉茶啦。𠊎裝佢，𠊎等佢翻燜，佢燜个你曉哦，𠊎查佢嘴哦，𠊎查佢嘴哦啊！你都敢查你熟米嘴無啊？𠊎查个，佢嘴呢查个，查巴搭馬巴，騙天光。係吧？這些人食酒啊？這些人食酒啊？佢講會無傍飯了啊？但係傍飯个東西食酒啊？Ngomong besar. 𠊎買个筆買，想買个筆買價格咯。𠊎煮rendang了。搞嘴面。𠊎毋知，該都口子人，口子人話𠊎毋知。該都口子人，口子人啊啦。你講麼个𠊎都毋知啊。正係講欲食恁結子人哦，單儕口个寫工啊，還嫌人口子人啊吼。𠊎講欲食恁結子人啊，娘娘單儕，單儕，娘娘口个寫工哦，還係嫌人口子人了啊。單儕，口个寫工，還係點講人口子人了，會結死啊！會被結死啊！毋知啥啥咯，乜有恁得鬧了，火公會恁大條哦。有兩三千台到乜凶死人了啊！台兩三千，無兩三日又講去學當酒啊，又講學當煙了啊，會被急死啊！單儕，娘娘翹哦，四下公，四下公都還無翹啊！又還係嫌人翹死人了啊！也係阿等鬧人啊！慢，袂翹，翹啊，翹。你尋颱風你今日啊？你太天祥了啊！恁翹無啦，恁幼也無，到鐳也無用，鐳幼都，係鐳都還幼用啦，一兩千噸，像一兩萬噸樣還幼。有去做都有啊，無去做都無。有去尋，有去做，有去揀都有。係無去尋，無去做，無去揀都無。你豬肉你無salah啊？你今日搣到咧，今日食啊，先無食啊。還有你今日搣燒做食樣咧，你雞肉咩係？今日你搣咩燒做食啊？你分搣燒个食樣咧。雞肉肚个啦，變成好食啦，个味落手啊！𠊎食燉肉啦，suka bercanda係哇？愛搞有笑咧，自家無搞笑啊，無頭哈。因為使用搣下好，𠊎毋會食啊。𠊎等佢燒做，燒做𠊎食啦，燒做都先好食咯。你雞肉啊，佢要變胖胖就食。食咩？人類立一點用行上行下个，佢凶哦。𠊎立立還用佢行上行下。剛才講𠊎日本廁所，𠊎抬出頭个，用一部機个丟个。你有啥敢啊？𠊎敢啊，𠊎敢，𠊎敢，𠊎說咩？𠊎敢抬出頭个，𠊎敢用一部機个丟个。等你趁暗本啊。哎，別別謝謝。抬出頭个啊！你都無轉，你有啥有轉？你有啥恁遠咯？還今日又轉𠊎哩過年吧？來本人个菜啊？該菜來本人了啊？無食，該辦了來本人本得到。無咩事你走。會拖佢分佢到拖有哪？拖佢分佢到拖啊！你想討佢，分佢多討喲呐。你想有啊，房間个吊佢，吂知分佢多吊啊。佢死有个妹咯啦，自家死單殺啦。搞咪，無命嘛。做麼嘴講到啊？嘴講到樣形，嘴講到樣形，食緊毋甘。Baru人講啊，人langsung个妹來啊，佢聽𠊎討个妹啊，用啊房間个去吊啊。Baru樣講到啊，个妹聽到了，langsung過路去啦。啊，langsung走轉啊。Langsung走轉个妹啊。个妹轉無講大聲哦，該佢聽𠊎討个妹，佢聽𠊎討个妹啊，哎呀，房間个去吊了啊。暗你乜食涼？做貨。做貨你心很涼。𠊎素妹你聽𠊎最久，聽20年咯。佢聽𠊎你20年咯。𠊎教20年，佢聽20年咯。無隻老人屋下裡有个恁苦，無講。來，啊，賺無鐳子啊，真係賺了鐳就分佢。呀。𠊎biasa賺了鐳，𠊎就分佢5萬、100千、100-200千。但賺無鐳無變。𠊎毋識anggap佢別人，𠊎anggap佢話真正老，也老像𠊎阿姆樣个嘛。𠊎anggap佢老像𠊎阿姆樣个嘛。因為咯，這個愛曉惜佢兜。啊，再過很多。𠊎食，毋食，了不愛食愛買。你就食hot在無？這個人家雜無都𠊎看。這個別人做樣咧，尋鐳啦。𠊎看。係个人家雜無用南肚个，甲別人雜樣。買本來有一天條殺人轉咯呐。係𠊎去南肚有一天條殺人轉啊。但係叫人轉啊。一屋下裡生死總就係聽人做尋鐳了哈。所以𠊎搣到bakso價分佢買。佢離婚20年，這paling毋賣bakso用啦。退過个老人咯，做麼个老人咯？係啊，係無本事養佢都無變咯。該佢个衰死都，仰个衰死哦。仰老人个無心恁sensitive啊，佢對到啊，因為對到个腳骨到了，該个咧咧啊，真難好啊，因為个骨老抽啊。愛賺應該無一兩仙錢，賺到吂夠，吂夠來醫養有麼意思啊？種種你毋會做个啊，你愛做都無厲害个。該个prinsip啊，係你愛替人做，愛去賺鐳，啊，你都無厲害个喂。因為係你厲害，你去做，你尋鐳吧，你乜小利𠊎樣啊。𠊎無騙你，佢今日佢敢來佮人家插播，佢插播啦，該人，𠊎問佢該人分幾多鐳，佢分6萬銀啊。Sedangkan𠊎喊人插播aja，𠊎叫啥𠊎分佢一日100千啊。𠊎喊人插播aja，𠊎分幾多啥𠊎講，一日吧100千𠊎講，你做麼个叫啥做6萬銀𠊎講。講你个叫啥插播你都無厲害个𠊎講。有麼个鐳好賺个你啊，樣啊，你曉賺到有幾多樣啊？該个人个男个胖啊，佢恁無頭，佢恁無頭樣知道的。好無事𠊎樣个樣，𠊎乜bakso分你買个無啊？係你愛去做，佮人做事，你無厲害哦，𠊎毋suka。Itu umur 60 baru mulai jalan. Selama masih ada, apa pun jangan. 係啊，你兜恁便宜，6萬盾、8萬盾啊，cuman𠊎看到叫啥吹講，𠊎分叫啥8000、8000啊。你啊，鐳你乜知？你kampung裡做工很便宜。無下6萬盾，你啊8萬盾哦。你padahal kan分8萬盾啊，tanggung-tanggung个，也分佢幾百千。係做幾多分kan，也分8萬盾。𠊎分人樣形，𠊎像𠊎心肝神無。分落去，看，你看佢做恁衰過，自家話，如果做男个人，自家知就恁苦个啦。佢細人嘛，得該8000樣形嘛，如果買毋到買樣，該8000个鐳啦。所以biasa𠊎也喊八儕人樣，佢敢來有15儕，𠊎喊10儕人，佢敢來分20儕人啊。佢知知𠊎分佢幾多鐳樣啊。𠊎也無笑佢，𠊎也無笑佢。買个意思好好啊，無，毋係生苦个，雞肉啊，魚啊。啊，自家翹緊个人，自家知翹个人，自家知苦个人啊，自家兩班曉搣人家，搣个人家用冤冤枉枉哈。啊，佢翹佢苦樣，愛聽自家做啊。佢搏自家分佢8000樣啊，自家都無搣佢冤冤枉枉哦。Kopi啊，粄啊，麼个先分佢，乜分佢食。但係看佢兜儕樣做分自家了，大漢過細漢了，自家看到都。所以該本日𠊎教骨𠊎山分佢2 kilo、2 kilo、2 kilo。𠊎教四包骨啊，該三包𠊎哪發人？該三包𠊎哪發人發啊？這乜便宜哦，這乜用bansos个kawan。啊，該番種了啊，有hasil了哈。你用嘛，你莫驚。該天嘛會幫助你，該天啊，會幫助你啊。該乜落，該菜都係裝修分人啊，該食个東西啊，該啥來裝裝分佢，佢兜來分米，佢兜來分竹筒飯，該食毋就你乜倒忒。你講樣本人識个樣。𠊎思想都樣嘛。所以𠊎這兜啊，一年都暗極有吞人啊。𠊎這兜啊，𠊎這起厝都啊，摎个流水樣啊這兜。雖然毋係多，毋係大，但係佢這兜啊，佢潤潤啊樣啊。做人都無恁真嘛，做鬼都無恁靈嘛。你敢分人一吧，該天會毋會完全你三啊？所以呢，自家用起來啊。Apa? Itu yang di samping itu warung juga kah? Hah? Ada warung juga kah? Warung apa? Warung. Oh, dia coba kau lihat belakang situ, dia masih buka tuh. Mau belanja ke apa? Mau beli arak, wah. Oh, beli arak. Coba kau tanya ada ndak? Dia coba dari belakangnya, masuk dari belakangnya. Oh, rumah pribadi Speed lah itu. Hah? Rumah pribadinya kan? Enggak, ini kan warung, ini kan. Ini kan rumah Speed kan? Bukan lah. Oh, mana warung Speed mana? Speed mana ada warung? Oh. Ini warung, warung Rudi. Oh, Rudi. Rudi, Pak Rudi. Kau lihat belakangnya, belakangnya itu masih buka tuh. Coba kau masuknya. 聽食杯啦，愛講英文結你，你聽到。𠊎聽Rudi講Speed哦。聽食咧，你𠊎翻譯到，𠊎翻譯𠊎就愛講恁正哦。𠊎本本愛講英文結你，你聽到。你試啊。哦，出來落去吧咯。Mungkin kita sang相信啊。𠊎這擺麼儕都可以來這食飯。但係肚屎飢，你知道無菜，你該拗爛手入拗个，拗个濕濕个，分belacan也好食。這邊三滅無个這水啊，番婆子毋帶人來啊，這食啊，哈？Di situ ada jual juga? Dari gang sana, Pak? Gang sana yang dalam tu, Pak? Nggak ada. Baru saya beli di situ tadi. Oh, mungkin dia ada itu kali. Iyalah. Ya, ya, ya. 係咪bungkus boleh? 啊，飽了，飽了。該人啊，無有苦善人啊，人無有苦善人个啊。每一人各人都有隻時代啊，每一人各人都有隻壞處啊。哈？壞人吂講過selalu壞啊，好人吂講過selalu好啊。人做出來事情有天理，有地理啊。人呢有隻人情，人呢有隻人道。人有隻天理，人有隻地理，人有隻人情，人有隻人道啦。你恁苦恁苦，天都恁會看顧你啊！你恁苦恁苦，該天恁會照顧你啊！人照顧毋到，天會照顧啊！無時你看吧，到兩萬來裝分人啊！啊，到該無時乜食毋消，你無來裝分人，無來乜裝了分人嘛，分人分忒佢樣嘛，該你乜食毋消，係懂無？Daripada佢生菇，壞，各樣分人食佢吧。啊，自家个心都會用心嘛。Jadi dalam jejak arti kehidupan ada, dalam jejak arti kehidupan,自家生到了，正有隻arti，正有隻manfaat，正有隻guna，在這世界上啊。這下，這下樣形啊？𠊎講一開sederhana个分你用啦。你來倒忒，倒忒kan，你个樣來分人食哇？Daripada你來倒忒啊樣。係你分人食啦，你分人食啊。你都還有隻功德好，還有隻功德，還有得到隻好處啊，樣形啊，恁樣形啊，意思啊。𠊎分人食係毋係baru今下啊，係食了滿20年哦。𠊎毋係講大杯，𠊎毋係有，tapi𠊎話，𠊎毋係講𠊎有，𠊎毋係講大杯樣啦。乜還，乜𠊎試著，毋識講到，會搣到𠊎翹忒啊樣啊。係生啊，會有，生啊，自家會有苦難，係會死，會死。乜你相信到，你相信到啊？該有一日話，佢又个會轉風个樣啦。東風啊啦，東風也係會轉西風个樣啊。西風也係會轉南風啊，南風也係會轉北風个樣。該天啊，會有出門之路啦。該幾多幾多千千萬千千萬萬人來恥笑𠊎，到今晡日哇，𠊎都毋會驚人笑啊。千千萬萬人會來想壞𠊎，到今晡日𠊎毋會驚人家想啊，𠊎又个毋會，無人敢想𠊎，𠊎又个毋會驚啊樣形啊。因為自家行出个路啊，有一天理个樣。這行出个路啊，有一地理。該善心善事人啊啦，你去問該天啊，佢講𠊎麼儕个善，佢講𠊎麼儕个善心啊，佢講𠊎麼儕个善事个樣啊，个善啊。𠊎大發靈命，安到麼名你了，善發童子啊，善發童子啊。𠊎大發靈命个安堂啦。你問𠊎个你搞笑。𠊎無幫助啦，tapi𠊎有大發靈命啊。𠊎點三步點來啊。安到善發童子啊！𠊎點三步了，上佛堂个點三步个啦。𠊎隻佛子啊！𠊎係隻佛子吧，毋係榴蓮佛哦，毋係荔枝佛哦，毋係橄欖佛哦，毋係煠到熱熱榴蓮佛哦，煠到好食尖筆辣佛哦，生毛叮咚荔枝佛毋係个哦。長長尖尖無咁藍色个講。𠊎就大發靈命了啊，你莫搞搞笑笑。這個係因為像𠊎帶个。啊。濕到耶耶都榴蓮核个𠊎聽呀。濕到好食都占必辣核，濕到好食最好食，乜占必辣核了啊。長長尖尖都橄欖核，橄欖核以後可以untuk挑細貨了啊。橄欖核啊，這biasa人家挑細貨了。生無叮咚，都榴蓮核。有兩天了啊，有天生無叮咚，都黑卵核，恁樣啊。有兩天核啊。該生無叮咚个啊，生無叮咚个，有兜係荔枝核啊，荔枝核有个係生無生無啊。啊，有天生無叮咚个，都黑卵核了啊，樣啊。𠊎係乜个，𠊎阿彌陀佛个啦。阿龍个不能了。哎呀，會笑死啊吼！仰愛囥都毋會囥，仰愛囥都毋會囥，仰愛癲都毋會癲。半囥癲也無落，囥也無落，癲也無落。這神經也係甜甜。該貨 該貨yang dia apa panglima yang, yang sana panglima, panglima gila yang, yang ini panglima gila ya. Dia kok nggak ya panglima gila ya. Dia sa kan gila. Dia sa gila lah, dia sa gila apa isi sih. Gila lah, dia isi set macam macam lah, kayak panglima gila lah. Yang ini bukan, yang ini abangnya, yang gilanya, yang ini apa gilanya. Khong yang. 現在人講𠊎發狂，𠊎毋，做麼𠊎毋會生个，佢講𠊎發狂啊，𠊎毋會生个。佢兜人講𠊎發狂啊，𠊎話毋會生个，但𠊎毋會生个，毋會生个，但𠊎个生个，佢毋知會跌到哈，毋知會跌，毋知會黏啊，完全，完全毋知啊，完全毋知啊，會跌啊。該麼嘴因為查手啊。該麼嘴很柴啦。𠊎麼人？𠊎麼人，kawan？自家話麼人，你問到𠊎像有啥樣形？𠊎車台个可以人工做無大个嘛。你問到𠊎像有啥樣形咯？這你爸爸愛對𠊎啊？這你爸爸愛對𠊎啊？你哈？又跳死了啦。啊，會拍到你跳死啦，有哪？搞笑無，kawan？你這真正毋識風氣人哦，你聽。你真正毋識風氣人啊，你聽啦。啊，你明𠊎佮你搞笑無？Permalukan mai mesti。你小李，你小李，你就可以，𠊎分你500千。你真正紅包兩三千，該人家行過先笑𠊎了哇？你笑个下，你專查車我問你。Apa kau tahu tak? Ha? 你問佢啊，apa tahu tahu啊，佢直直行，頭那累累行走。Berdebat tentang mesin siapa jago。你無jago，這世界上無jago个。你用人jago，隻隻你起來，𠊎用PC搭死你啊！𠊎淨用PC啊，正𠊎搭死你啊！啊，毋係jago啊！𠊎用PC啊！𠊎用PC搭死你啊！你毋好佮你講jago，jago个。Jago个人嘛，jago个人了啊，佢都bijak mengambil sikap啊。毋係jago相打，jago个人了啊。你有masalah了，佢後面都佢無masalah，該係jago个人。Jago个人毋係相打，你毋係世界相打，jago个人像𠊎樣啊，踢頭那个人啊啦。有一次啊，頭又可以踢頭那，啊，該係jago个人。Jago个人，該次啊，佢踢一頭那，佢可以不頭行啊，啊，該係jago。𠊎驚麼个？𠊎這路順啊，路順，路順啊，這哪。先到這對面人先望𠊎了啊，這山人望𠊎啊。該佢望該下，隻隻全部，隻隻了全部个牛个耳空啊。佢笑个兩下，佢嘴人茶啦，老茶，老茶這台樣啦。還搞驚啊！Jago个人無相打。Jago个人啊，佢強尋鐳。Jago个人啊，佢強mengambil這個tindakan啊，有麼事情啊，大事情嘛，佢又搣佢變無事情啊，樣啊。有事情變無事情啊。該無jago个人，jago个人啊，jago个人話佢無對人。Jago个人話，佢都毋會刁難人。Jago个人啊，佢毋會paksa人。Jago个人毋會puji人。Jago个人都曉幫忙人，曉幫持人，曉觀賞人，啊，該係無jago个人。該jago到jago到一支狗臉徛上徛下樣个，jago到一隻番婆仔啊，上樣吱吱隻隻樣个。該咩jago个大飯桶啊？Betul tak, Kak？那，真啊。你兜人過路啊？緊笑𠊎啊！緊先笑𠊎了啊！𠊎驚你笑，𠊎驚你毋會笑𠊎啊！𠊎驚你毋會笑𠊎啊！Jangan jago makan. Setahu𠊎你jago makan。𠊎memang jago makan哦。因為𠊎有去做，有去做就有去食吧。像無去做，你食麼个東西呢？本來無做都無食啊，無做都無食啊。你食个麼个呢？無做你食个麼个？有做你食。Jago bisnis, jago mesin, jago makan, baru sukses. 為什麼要流淚？𠊎食老啦。𠊎食了無？食無買落。𠊎就頭先有恁多。食落，愛慢慢來食个。慢慢來食个。𠊎無請𠊎飯桶伯公啊。Tapi𠊎飯桶伯公一來去無夠，會燒焦。𠊎飯桶伯公啊，當然來了。係𠊎飯桶伯公啦，係𠊎食來無夠燒了，𠊎用燒焦了。𠊎飯桶伯公啊，內肚了。𠊎飯桶伯公了內肚。Tu jago makan吧。莫像jago食你有做啊？莫像jago講麼个東西乜毋來哇？Jago都愛曉食，愛曉做啊。我們沙拉个將軍个毛無用戴，啊，用戴个將軍个毛。啊，你將軍來哦，問轉身咧，轉身轉將軍了咧。𠊎無人相信啊！𠊎無人相信，相信。你係轉將軍來哦！你開骨將軍係無？開骨將軍啊！有開骨將軍，有雷邦將軍了哇！你骨食哩食哩，無想啊！那放而家無菜無菜，又煮濕湯，又煮濕。差不多人問𠊎，都無間店啊，真係問𠊎到。今日𠊎不同人經知將軍來了啦。經知咧，飯桶將軍下凡無？啊，無假。Tulang makan baru jago. 你有人買到？你有人買無？恁巧無啥骨頭啊？你買恁巧無？該豬肉一日賣三四十個來咩啦？豬肉一隻買三四十个來食啊，兩班會徛骨頭啊，骨頭徛明明先。今日落背食酒啊！𠊎落後尾𠊎尋問阿老婆愛食酒啊。你食酒啊？ 剛剛，你兩個吧。 Oi. Orang minum obat kita. Ini kan pangkat, penyakitan. Pangkat tujuh. Penyakitan namanya, penyakitan. Aneh. Anak kin. Pusu metu retik pun jangka. Dek, simpan, Dek, kayu tu, Dek. Kati ya. Oh, aman. Oh. Dek, jangan main itu ah. Simpan, itu. Awak tak makan yang mau dipangkong kan? Mau simpan di mana? Simpan ya? Awak tak. Ah, simpan, simpan, simpan. Ada pangkong. Ngasuk meh kon dong ah, dong ya. Dia baru kon dong, kata pangkat lima, ngai tu pangkat enam ah. Kata yang baru pangkat lima ah, ngai si pangkat enam oh. Hak dong, i kon dong ya, ngasuk meh hak dong. Kan cik siau yang badak, badak, badak. Ni badak kah ha? Ngamo ni, thana mo chan chut phan ni lui ya. Phan lui choi an chai da. An kam yong siau ke long ah. Ke an kam yong siau ke long ah. Thana ta lo da. Phan tu da, phan ni thai lui ah. Phan thai lui kiang au thon ah. Ni都感冒啊？有啥感冒無？還係感冒？Ben bajak laut. Bajak laut ah. 拉多，拉多來哦，拉多。你拉多。想通哦。Makan apa ko？食酒啊，傍雞肉啊，傍雞肉啊，傍豬肉啊，傍豚肉啊，乜有傍。𠊎哩屋最涼个，dibandingkan佢兜。麼儕屋都無𠊎哩涼。你兜啊，你𠊎哩可以走啊路人行啊，啊路人過還看真真啊。𠊎按出來等到還係走路上啊。還走咧路上啊，走去放涼。該人會睇到啥个？該人過尾看到光光哈，啊，尾就走落去哈。Obat cacing leh, kebanyakan makan daging. 啊。你不要說。為什麼不肯留？究竟是為了什麼？就算你要走，也要告訴我。可是你再難再回頭，難道一點留都沒有？把那愛情拋在腦後，就這樣你可不回頭。我恨你，就這樣離去。我恨你，恨你不回頭。你毋好走，這下你走對到，路上恁長你看到。係𠊎死一走，係𠊎一走就無回頭。𠊎驚麼个？𠊎驚麼个？ 𠊎驚麼个東西？有麼个愛驚？𠊎驚麼个？啊！啊！我腦神開啊！想到往擺𠊎還翹个之時。Mana, Pak? Ke mana? Oh, pulang ya. Hati-hati, Pak, jalannya. 你全部人𠊎都會識个啊。麼儕高麼儕上下𠊎都會識个。佢無恁𠊎，𠊎打佢啊！𠊎打佢摎打狗樣啊，驚驚恁樣啊！佢無恁𠊎佢啦，𠊎打佢摎打狗樣啊，打驚驚恁樣啊！打佢驚驚驚驚驚恁樣啊！敢無𠊎？無本事，叫𠊎讀書。三餐煮飯還摎番薯，著个衫褲像爛布。像𠊎往擺最菜哥。每朝晨䟘起，𠊎跈吾姆打禾草。家个秋燒飯，𠊎也食盡恁多。一斤今晡日還無有過，有理飯鋪隔細伙。𠊎講啊，老婆聽𠊎講四首。寶瓦細火，下日會過好，毋會像𠊎樣做到老。𠊎教阿老媽，jadi𠊎毋會聽人罵𠊎啊。𠊎毋會聽人罵𠊎，教阿老媽，教阿老媽。佢毋會罵，自家毋會，自家把，佢罵，自家把，自家知个意思樣个啦。𠊎教阿老媽个樣，𠊎教細姐个樣，𠊎教阿老媽咯。教課𠊎啊，像𠊎教飯婆樣，𠊎教飯婆教我較毋曉討鐳个。毋曉講，毋會講个鐳生死啊。像𠊎教飯婆教較毋曉討鐳。𠊎朋友啦，𠊎朋友樣，佢教飯婆恁，教成阿姊妹樣，教毋會討鐳。毋會到黏黏閃閃个，無鐳有鐳，有鐳無鐳，點點个樣啦。你知𠊎毋記得，佢問𠊎有無，𠊎講有，𠊎講，𠊎南肚个貓人，你講南肚个貓人啊，南肚个biasa黑無必个啦，該手樣切切个啦，哪戴到係藍个啦，戴係藍个啦。啊，𠊎先毋記得教啊，教貓人啊，該南肚个貓人啊啦。你知貓人哦，無事教手骨頭，該手骨頭該毋係麼人啊？𠊎朋友啊。佢敢佢敢一隻樣个，一隻啊，都還無本事處理啊！還講愛分教細姐个事啊！真棒哦！你兜人，樣樣啊，咪分你激死啊！每日殺个薄米啊！每日殺薄米啊！你還講教細姐，阿媽講教細姐，無心溜跳溜跳去，轉落个Indomie樣樣勼溜勼溜勼溜勼溜啊！阿媽，變殺个薄米燒別个Indomie个無心啊，樣勼溜勼溜啦。佢去啊，个無心話，佢打Spanyol來，一下轉一下啦，變樣勼溜勼溜勼溜勼溜啊！个無心變手啊！這把个咩人經食啊？像𠊎面到教到當人有過好喲。𠊎面到教到當人有過好，吂知教到當人有過死喲。比垃圾有過爛死喲。啊，比垃圾有過爛啊！佢都教到當人有過好啊，吂知教到當人啊，比垃圾有過死喲，比垃圾有過死啊！往擺啦，這貨間安晒人，都將五隻細貨，將五隻細貨。毋係salah，佢這Banyu个人咯，毋係salah。無買你啲，你都老姊妹啊，聽我當人佢先念哦。吂知呢，娘娘啊！佢教个無人愛當人啊，个300度个，三百度个念啊出來啊！無心騙用，都教轉去啊！教轉去年長日久時，這老公每日無拉床去哭啊，無拉床去哭，每日行路出，行路，到先到暗啊，到先也出，又到暗轉。佢話攏愛請食麵。啊，佢有樣啊，有鐳叫晒糯米，上來都食bakso，食裡頭，毋知麼東西當啊，意思个細布時用啦。厥番婆會做事啊都，該个喊死啊！厥番婆啦，真正會做事啊！開過个啦，該啦姊妹教導佢啦。𠊎就厥，佢跈厥爸厥姆都還無恁苦啊！仰會有兩個細伙啊？朝晨頭，天濛濛个先割菸啊，2點半割菸啊，割了菸，又愛洗厥家屋人个衫褲啊，厥家屋人衫褲啊，洗哩。該又講愛捏荷蘭樹葉，又講愛捏蕹菜，又賣分隔壁，該生个細伙辦呢，一隻奶爸，一隻奶牽啊。真正个冤枉个交个一唐人啊，恁無selamat个一唐人啊，無呢。真正恁無selamat个。交五，養五隻細伙了啊！哎，每個人問啦，新拍戲个走啦。該尾个老婆走啊，該本本个老公忒分無用啊。該老公一分無用過頭，忒分懶尸過頭啊，懶到頂忒啊，懶嘢都還無見懶啊。係根本也看到，你毋愛打咩个嘛？係講𠊎兄弟樣啦，敢愛打咩个嘛？該細伙屙屎汁啊，拉屎汁，壞佢也毋會知。來佢信主教啊啦。佢爸个細伙咧，爸去問神啊，問个問咧，厥老公寫報紙。該佢轉去食飯嘛，轉去釣魚个食飯嘛。該𠊎乜講衰佢哦，淨轉去釣魚个，轉去食飯个啦。該生佢敢把弄衰，麼个東西無用个。該鋪佢壓到了，該細伙kan尋到隻了。壓到了，所以佢恁tahan嘛。這个辣子係恁顧家啊，辣子恁setia啊，養五隻佢全無本事了。所以佢跈佢搭，毋佢話毋會借，毋會借人啊。把錢強講通位了。這kurang lebih啦，像𠊎老婆樣，像佢山橋樣歇到係mungkin過強啦，因為佢跟該過久个人。佢都lingkungan山橋樣歇到啊，佢變唐人變得到。Jadi五隻細伙了，𠊎 biasa kan打佢一個。該細伙樣形皮亂皮穿啊，走上走下無著褲啊，又無著衫个啊。佢家咧落个狂樣形啊，該就一不擺還會改辣啊，改辣種裡都蕹菜啊，買到蕹菜來賣啊。該老公完全麼个毋會知啊。係𠊎錄到像𠊎做个番婆樣啦，該樣老公啊，一下棍嘛，一下棍打爆佢个頭那啦，該棍很響啊啦，無奈愛个樣老公啊。結局佢走去該，結局佢走去𠊎个講啊，該白人蛋个恁多佢都晒親親切切樣形來了，意思窮kampung窮kampung个了。佢走去同𠊎媽都講啊，講𠊎面都搞到唐人有個好樣，吂知搞到唐人有個死樣。娘娘會做事，會做事，每日做到暗樣，日日做到暗，日夜做到光樣。細伙屙屎汁佢都毋知樣，細伙壞忒佢都毋知樣。𠊎無tahan哦，樣𠊎轉kampung哦，𠊎轉kampung還有好食樣，𠊎苦苦還有好食樣。叫佢苦苦來轉kampung還有好食樣。𠊎面都搞到唐人有個安樂，吂知會做事忒樣。𠊎都講呀，輝哥喊佢毋好，無買，對orang有面包，強个語言呢。到今晡日啊，𠊎曉个細伙，大个細伙恁大哦。該往擺𠊎無到大个細伙都好大哦，个細伙就mungkin𠊎會大佢吧，大佢七八歲樣啊。像這下辣姊妹係真真个話，經常往擺樣，往擺辣姊妹親人溝通个啦，這下佢講个，這下辣姊妹佢聽唐人會驚死啦。唐人佢看來教佢，教看買唐人啊。像該狗該種唐人，佢會嚇死咯。每日食飽啊，成個都夠長个啊。無誒，佢轉嘛，轉嘛，出食飯个了止哇。該毋係講壞个，講，成隻細貨樣出來啊，這飯鋪做老个空。驚狗行个間遊戲，遊戲驚狗行个遊戲，肥肥膩膩去啊，啪啪聲聲啊。那麼，大腦佢有2年啊，變空啊，頭那毛啊，毋識打理啊，無心衫褲啊，做面啊。佢去啊，該皮好好啊。佢該啲，該歇落了，該腳啊，又坐骨頭哪，會吹過呀。佢真正恁實地啊，啥了，飯鋪人都佢走啊，佢無倒轉咯。都佢愛走了，佢無倒轉咯。佢就苦了，人還到了，驚走啊。就佢走轉去了。佢細貨佢帶手手走，五隻細貨帶手走。佢也毋會去看佢老公哦，佢也毋會去知了。該个心肝死了啊！算佢本事tahan嘛，用五隻細貨佢个牽帶嘛，也無講炒雞酒，也無講食加食了啊。就係講，哦，雞巴啦，無就係講，無事情，毋會報。該佢兩儕，佢兩儕，你肥肥啦。該樣背你問𠊎兩千你講，該佢兩儕包含𠊎人，該都有个狗頭狗腳死儕爛雞啦。你問𠊎面前你講，佢兩儕啊，包含𠊎，你講問𠊎聽啊了。𠊎也救毋到你，𠊎有救你，佢兩儕包𠊎人啊。佢兩儕包緊𠊎人啊。𠊎也救毋到你，𠊎有救你，因為佢兩儕都包緊𠊎人啊。該驚𠊎驚會死人啊。就佢包緊𠊎，佢識驚𠊎哇。就佢毋會包緊，佢毋會驚𠊎啦，佢毋會包緊𠊎，該樣个。愛阿龍親啊啦，你兩班講佢，你放佢，愛兩班anggap佢啦，愛掉佢落泥肚，佢都還毋會驚，毋會驚講會分你掉死啦。你會掉佢落泥肚啊啦。你愛阿龍親啊啦，你愛佢落大海啊，佢都還毋會講驚苦死啊啦。阿龍親你會掉佢落泥尾肚啦，佢毋會驚泥尾肚會埋佢啊。也愛像𠊎樣啦。該都有妖邪鬼物樣个死儕爛雞，你面前你講。盡多聲啊，你都拉姊妹交，你唐人真正忙啊，盡多啊，毋係講騙你。你都去走轉來，走轉來了。走轉來，佢交過分佢个出人，又到佢唐人，無甲，啊，佢翻交過別个唐人又恁好咧，樣。啥咧，用時愛命咧，命運啊咧，這命，命所，命帶來咧，樣。個啥樣命，這人愛敢檢一個keputusan咧哇，夠無？幾點拍殺，幾點打你，走，哈，夠撇渣，樣呢。夠个毋會拍殺人个來啊，夠个曉同你人來，夠个曉牽帶你人來，夠到个曉信任你人來，曉看你隻番婆人來，樣呢。曉看待你隻老公个來，樣。大家可能人真最高的哇。包罵人無律公。大家可能人真最高的哇，啥？你个係叫𠊎來看啦。在你講咯，你隻天意。𠊎無麼相信了，你用打獵來用啦。該天話主你話，佢無主你壞壞啊，無主你博格啊，佢主你話想睡覺，想睡，樣所以到意思，佢都menyatukan一隻人啊樣啦，佢無拆人个婚姻啊樣啊。Jadi个人个行動啊啦，个人行動啊，有兜自私，有兜恁自私，有兜恁不濟人，有兜恁paksa人啊樣。麼東西自家單儕改變。啊，个人啊，毋係salah个天嘛，个人毋對啊，毋係天毋對嘛，毋係講無隻天意啊，毋係無隻天意啊，个人毋對啊，毋係無隻takdir啊。个takdir个jodoh手，个jodoh毋曉手，你知道？有兜打愛情看到盡好啊，有兜打愛情看到盡好，恁，吂你交轉去頭仲無最手腳恁打斷啊，手腳恁打斷，目珠恁打有靈啊。你麼儕看到个人凊彩个樣个喏，樣paksa人，樣不濟人喏，無mentang-mentang佢係隻番婆人話啊。無mentang-mentang佢隻番婆人，佢毋曉尋鐳啊，都毋曉買東西啊。你來打佢吧，該係你个妹啊，做麼你去做番婆人，佢打轉佢都樣打你樣去啊？哪教佢个posisi，哪教樣去啊哈？所以𠊎看這兜人呢打番婆人來，𠊎盡惱，𠊎盡閼，𠊎看到了。該人个妹係佢乜用該隻孤項養大吧哈？該人个妹佢係乜用該紙去包分你吧哈？該時佢七辛八苦，摎無嘟恁大樣，摎無嘟恁大，佢爸佢姆渡佢大啊，渡佢大佢嫁分你啊，佢博你曉掌佢吧，曉牽帶佢吧哈？下二擺佢會死忒，佢爸佢姆會死忒。佢落落佢交个老公，佢老公曉牽帶佢，曉看顧佢啊，曉惜佢啊，曉分兜鐳佢用啊。你乜佢哪打佢打會死啊？盡多會使哪打死都還有啊，打死啊，用一世多簽死都。你生，你番婆人都生个出人都到凊彩个。含在這有perlindungan啦，perlindungan anak istri啦。Jadi佢有terapkan自家hukum啊，這兜人無麼个哦。像這樣个人呢，這樣个人呢，𠊎看到𠊎盡惱啊。有兜用个無？有兜佢hanya想vonis人家个，vonis个番婆人个錯處啊，佢个錯處啊啦，自家毋係講少個位啦吼，正佢出去佢騙个番婆都佢賭繳，又講尋个朋友，毋知幹嘛殺錯，都吂知佢吊拐，都吂知買東西啦，个番婆都無講佢買東西吧哈。Tapi係講，个番婆出一下都無煮飯，無煮菜，哦，个搭个搭了。該番婆又定佢打了樣，佢都吹過啊，做隻番婆人話哈。正佢養隻細伙，細伙到天光，到天光了，都還無睡目啊。該細伙不信無，因為你講阿姊啊，佢叫叫天光，到天光無睡目啊。無睡目，佢還愛䟘个煮飯食啦，又愛沖咖啡分，又愛沖咖啡分个老公啊，又愛佮个老公洗衫褲了哈。佢都吹過啊。𠊎看以前，𠊎看𠊎老婆渡𠊎大倈下的。正𠊎看到佢吹過，用男个細伙男个睡目啦，哎，毋係啦，𠊎你睡目啊，𠊎男啊，問過𠊎男啊，問𠊎出啊，問過𠊎走啊，也無信無的哇。該人，正𠊎番婆人會生啊，會死這樣哇，mati mendadak的，忒渴過頭啊，忒渴過頭啦，因為佢个老公有痛佢樣啊。係樣，𠊎毋係講番婆人个話啊，𠊎因為啥个老公啊對佢毋好啊。多數咧世界上呢，係樣形啊。个番婆會selingkuh，啊，到買東西，乜个老公對佢毋好。當然老公有perhatian好好分佢哈。因為你點打佢啊，佢个樣尋過別隻老公哈，又別儕對佢个好个，佢都毋愛你啦哈。你就係樣講啊，講哈。你就係樣講無啦？該老公對佢毋好啊，點打佢啊，點paksa佢啊，點不濟佢啊。該鐳賺到有鐳，佢驚該老婆拿，佢敢分該老婆。因為對你驚佢，你傳，你教佢麼个幾擺呢？你教佢麼个呢？你驚佢啊？你拿分佢，佢敢會佮你放去？佢毋係講拿去賭，係講佢拿去賭啊，分你知道啊，分佢啊，有拿分佢省忒省忒了哈，無拿手了哈。係講毋會賭个，敢自家敢知，麼儕自家番婆自家家庭自家毋知哈。你兜个老婆無賭無樣死啊？也蠻好欸，該Softex無本事買啊，用該種蕉葉啊，你想欸？無本事買Softex，用該種蕉葉啊？你買用該買爛沙籠了啊？加幾多錢磅用哈？用啲買Indomie台了啊？搞到冤枉哦，搞到用老公。那麼該Softex啊，都還無本事買啊，用該種蕉葉啊，用啲買爛布，用該Indomie台了啊。往擺人真衰過啊，係往擺人啊。係這人過爭了，這人過爭了。這人這，進了恁多了啊。講阿嘴啊，zaman sekarang susah sikit cerai tinggalkan anaknya. 這肥肥佢同𠊎講這句，分佢笑。佢笑。𠊎敢毋係講這下，𠊎講往擺往擺啦，𠊎講往下往下啦，𠊎敢講𠊎還細之時，𠊎看過个。𠊎毋係講這下，這下人也毋會苦个。你說無忒分，敢會賭兩放大來先。該阿伯講話，你langsung講阿嘴樣形，講阿嘴啊，zaman sekarang istri susah sikit ditinggal cerai anaknya, modus kung pun 老婆樣咩，咩樣咩講，老婆樣咩，咩樣講。𠊎老實講你聽哦，𠊎memang分𠊎老婆養哦。𠊎分𠊎老婆養，因為兩百年，𠊎賺到有鐳，𠊎拿分佢，佢愛買米買菜，佢乜養𠊎了啊，樣个啦。就算佢無本事養𠊎，𠊎乜煮菜分佢食啊，樣。佢煮菜分自家，佢个自家洗衫褲，該乜佢養自家無？佢乜養自家無？你賺到有鐳，你拿分佢，拿分佢kan，啊，該佢煮飯分自家食，啊，煮菜分自家食，該係佢養自家無呐？該乜養無？生𠊎叔姆恁養佢啊，𠊎叔姆啊。𠊎煮菜分𠊎叔姆，煮菜分𠊎番婆整，食該乜𠊎養佢無？該乜亦養無？你想係無呐？Cuman kan兩班來牽帶佢，兩班來牽帶，兩班來描略，描略立隻家庭差毋多啦，描略來立隻家庭，你問到立隻家庭恁該無？所以你兜人恁斷想啊，打去親戚啊，講到老个新鮮个無用个啦。吂知這下交轉去，角還倒路啦，該角還倒路啦，鼻空骨還倒斷啊，目珠還倒爆，耳空還割忒啦。買鏡還啊，買鏡啦，買鏡啦還倒變變啊，買手腳還倒轉半啊。該天無主人搏該哇，該天無主人搏該哇了。所以恁多人講無婚姻哦，該毋係無婚姻。該毋係無婚姻啊，有兜人佢坐樣形啊，佢坐兼該路个石鼓子啊，你問該金，該金褲袋肚袋啊，佢哪想笑啊，佢拈該路項个石鼓子樣啊，佢了，路項石鼓子啊。佢坐想該金想該船啊，該金該船佢坐哪想啊啦？佢拈該路項个這个石鼓子樣啊。有好處啊，不一定啊。佢話毋知个時間日日過日啊，緊食佢樣，佢緊老啊，佢緊老啊，該人話緊弱了樣啊，緊弱啊，緊病毋來了樣啊，該歲數啊，該歲數緊來吧，功夫又較無手了啊。愛跳高啊，跳毋過了樣。Jadi該masa depan吧緊suram了啊。𠊎呢FB裡有个盡多隻，還夠好勢食了樣啦。你gara-gara个FB樣啦，還夠好勢食。吂知吧？因為你FB裡下，這dunia tipu-tipu了啊。你FB係你無tergoda到啊。你無恁遽tergoda啊。你FB係dunia tipu-tipu juga啊。像這个，貨kan janda嘛樣啊，misalnya janda嘛啊kan，你kan有番婆樣啊。講，欸，講，masa這老婆會樣對你樣吼？你愛看這人毋會，這人恁好个講。係講𠊎交，係講自家兩儕共下時，𠊎tetap layan你好好樣。𠊎tetap呀，layan你，你好好，每朝晨𠊎沖咖啡分你食樣啊。該你做事轉，𠊎佮你黏屋身樣。該時吂講到，該時吂共屋歇啊。過吂共屋歇咯。啊，佢聽到呀，𠊎番婆會恁樣對𠊎吼，樣吼。Turu. Bini ambil sayur 傍晝，istri係modus lung講賣樣。Jadi啊，樣啊。Jadi係佢講，佢講，係你交𠊎時，𠊎話毋會樣對你哦。係佢恁好吧，佢juga毋會分老公想到樣啊。但該人想結番婆个人啊，有兜人kan挑這老公，有兜老公想番婆个你係，你知啊？老公想番婆个啦。係佢恁強恁厲害恁會啊啦。佢恁顧家个人，佢老公話毋會想佢樣啦。到尾佢老公會想佢，因為佢看實佢樣看咧，佢老公頂下來樣啦。Jadi佢乜黏落來咯，佢乜黏落來咯哈。佢就去黏落來。佢kan吂佮佢共屋歇啫。佢共屋歇个下，吂知佢大後悔啊，大後悔佢啊。該細貨佢隻kan分佢想忒了。該細貨佢隻分佢想忒了啊。佢交過別隻，真正該細貨乜毋會信任佢咯哈。小妹，小妹啊，吂知佢面到該仙人毋到啊。佢喏，這隻啊，這隻，早早佢喏，這倈哥个那想个啊，佢老婆啊，佢喏想个倈哥个，佢那想个。佢喏，佢娘這隻，這班長毋樣个啦，這班長毋係，佢係面到，佢係面到這个，這都仙人毋啊啦。仙人毋下凡無樣啊。吂知个大妖精，吂知个genderuwo啊，个genderuwo啦，把Dracula接下來啊。吂知佢共屋歇啊。頭下時係毋會哦，一日兩日毋會啦哈。吂知也有隻個月樣啊，兩隻月、三隻月、半年落去啊，啊，該叫知死哦呢。該叫知死哦呢。慢慢佢定落啦。慢慢佢定落啦。兩頭毋搭車啊。上下都還難啊，食水都還無安樂啊，兩頭都還搭車啊，後尾salah，前堂salah。紅子路个salah，阿妹都salah手啊。啊，該有時候。恁多，恁多用現在生死kejadian啊。所以啊咯，該金該船啊咯，手當客人啊咯，無奈想啊，無想啊來撿个，撿个路上个啦，路上个石鼓子啊啦。該已經个路上个石鼓子哇，補核了个種啊，阿妹都有撿。你sementara自家哇，有金有船了个種啊。有金有船了啊，做麼會想个石鼓子想忒个種啊？做麼會想个金个船想忒啊？來托个路上个石鼓子个種啊。你分明你幾擺啊，kawan？𠊎毋係交辦你老實話，tetapi𠊎 mengamati 一個 tentang 一個 filsuf, tentang 一個 filsafat kehidupan 啊，樣个啦。世界个生動个樣啊。因為𠊎吧，𠊎學人道个人啊，人理人道，人生个行動啊。一學無兩學啊，你會記得啦，一學都無兩學啊，兩學無三學啊，三學無四學啊。你無知道這啊，恁毋對个樣啦，恁毋得樣。你看到該貨恁好樣啦，你去問佢恐怖忒哇？該你恐怖忒你就知哦，該tuntutan又過大啊，會嚇死啦！該tuntutan啊，又過大啊！該tuntutan啊，又過得人驚个啊！做麼个都啥？有啥kan自家裡裡跟，係無？這面書裡裡講事情，樣呢，講事情，講到來，意思老人家講參考，參考个樣啊。千祈千祈个啦，買東西啦，愛先想好好來啊。你係無念頭1分鐘咧，痛苦一生人呢。痛苦一生人啊，後悔是後悔毋轉哦。有鐳還難買坐地啊，有鐳啊啦，都還難買坐地啊，坐地个毋會哦。Tapi該事情做到去了哈。像有隻貨人，有隻貨人，所以幾多痛苦呢哈？阿姐啊，你有幫助𠊎無？樣吼？𠊎話係宿舍，𠊎係啦，你kos話無本事辦宿舍鐳啊，𠊎話買，𠊎細份奶粉都無了，𠊎話帶𠊎倈轉Kalimantan了，𠊎無辦得鐳樣。恁樣講个啦。做麼你刻苦刻苦，該三隻細貨渡大來哈？Mungkin這个大番婆，mungkin个番婆會番交過老公，自家毋知啊吼。Mungkin个大番婆會交過老公哦哈，自家kan juga毋知啊。該樣形呢哈？小妹你，你分阿龍親來看破你無呐？係無呐？無買阿龍親分你2萬講，2萬講，阿龍親係毋會講人啊吼，毋會2萬講人啊。Tapi，這係講啊。有，毋係啊。有講到，有講到，無，有講到2萬，兩萬，兩萬了啊，有講2萬，兩萬，兩萬了，恁多。該clip suara，該人个基本个聲啊，哦，那麼有啊，那個HP肚裡，就𠊎爸毋會像人樣boss樣啦。𠊎這下基本爸爸聽者，基本孫哥講孫六呐，一儕人真个基本佢聽。講若姐你聽識𠊎背無？講，這爸𠊎恁苦了，講姐。你幫助𠊎啊，講𠊎爸無，𠊎頭年還幫助人，講。𠊎細伙年份嘛，無辦得了，講啊。佢爸生忒多，佢爸生忒多，這毋係講Tampalak，這毋係單單Tampalak上世。你想啊，自家一隻人啊，有个了，無忒分看輕人啊，無忒分看人恁無啊。Duit baja hitam kemarin modus kung, duit baja hitam. Jadi ba,人ba juga tahu li siki ya lah. Li siki juga會當到untuk分你樣个。會當到untuk分你。Untuk分佢，𠊎juga毋識講佢modus，毋識講佢講咧，講價講咧。𠊎毋會啊，𠊎毋需要啊。𠊎毋需要，𠊎毋係樣个人啊。𠊎毋係樣个人啊。人苦到自家無釣魚啊。人苦到自家無釣魚樣啊。自家知佢真忙啦，自家知佢苦，自家救毋到佢咩？咩無，搣佢賺到來食。假如係往擺𠊎死，𠊎苦到該日時搣𠊎賺到來食哇。佢想搣𠊎賺到來食个樣啦。你無可能𠊎會曉賺到來食个樣啦，無可能𠊎會曉賺到來食啊。可能𠊎有意做个人啊。可能𠊎跟美麗美麗裡頭食个人，𠊎跟美麗美麗裡頭食个人。Kecuali𠊎美麗裡做生理啊，𠊎點騙人啊哈。哦，𠊎賣，𠊎收風賣清灰來講啦，該人講𠊎賣𠊎風，𠊎講𠊎賣𠊎風，𠊎叫佢鐳，𠊎無寄个風分佢，哦，𠊎跟𠊎收清灰个人，該人講賣𠊎清灰，寄鐳來，啊，𠊎無寄𠊎清灰分佢，用𠊎都salah哈。𠊎都賣美麗裡頭食个人，𠊎都有收你个人啊，𠊎都有收你个人啊。𠊎juga會落後，會跌難，人个東西tetap無用，用得會去，人東西用得會去，無用。Tapi人个東西juga會落後，人東西會跌難啊，樣个啦。人个東西juga會轉風啊，樣个。自家个毋做得，搣人搣到。該人嘛，harusnya嘛，你分佢機會生哇，你無丟死佢啊，樣啊。怎麼買个人家，人家，自家係紅得哇，紅得，愛紅紅得，愛紅紅得啊，愛紅啊。有隻下棍蘿蔔啊，樣啦，愛紅紅得啊。Modus kung講𠊎嘴啊，講𠊎辣个es pakai formalin。該𠊎講出來背，𠊎無講佢个es pakai formalin。Formalin毋曉。𠊎毋識講佢个es用formalin。該formalin會食死人啊，電子股。𠊎講佢个雪用kimia都有，佢个雪𠊎無講用formalin。佢講𠊎bakso用formalin都有，佢講𠊎bakso用formalin。𠊎講佢个雪用kimia，佢講𠊎bakso用formalin。該formalin會食死人啊，電子股。Kimia都毋會食死人。佢講𠊎bakso用formalin都有。啊，𠊎講你聽呀，𠊎乜毋記得，乜食了這酒𠊎毋記得。𠊎講該雪用kimia，你賣雪人坐到都用kimia，係講無用kimia啦，𠊎阿龍切个手指，𠊎撳來剁佢啊。Asal佢落雪水啦，又落rasa pandan，又落rasa durian，又落rasa pisang，該全部都kimia。係講你毋相信，你該買Badan POM个查佢啊，Badan POM Kesehatan啊，你查佢該，該係kimia無樣啊，係formalin都毋做得咯。還無該電子人啊了，電子人還無電子人老師，佢都想𠊎打壞个東西，padahal𠊎講該个東西話kenyataan來。坐多人了買雪啊了，該jerawat啊，也都jerawat啊了，都還有落kimia。Jerawat啊，jerawat kan毋係買東西咯，jerawat都還有落kimia。係講無啊了，無啊了，緊有青色啊。Cuman佢个kimia，kimia yang boleh dimakan啊，樣啊。你把恁樣你電子股，𠊎講你聽。佢講𠊎bakso落formalin，𠊎bakso都無落formalin。𠊎講佢个雪落kimia，該都有樣个，該都可以去參加Badan POM去查佢，Badan POM Kesehatan去查佢。有咧係落kimia無？係講講毋係啦，berarti佢都無收个人啊。Kimia kan恁多種kimia。該formalin食得無？該催乾粉啊，該pengawet啊，該真正大pengawet，該食得無？該係racun嘛，食落去變racun tubuh啊。係kimia都毋會食死人哇。𠊎都毋識講Tampalak个雪落formalin哦，你salah哦。𠊎講落kimia都有哦，佢講𠊎bakso都用formalin恁樣啊。啊，有沒有啦？𠊎講話愛sesuai一個fakta咯。𠊎講話就fakta咯，無fakta𠊎仰講啊。你全部買雪个人啊，全部有落kimia，係講無落kimia啦，𠊎敢mempertanggungjawabkan𠊎个話啊？你讀佢，該个rasa pandan啊啦。哦，𠊎那個pensiun jual es nasi paket。哎，𠊎那個啊，makanya你kan肥肥，你kan毋知，你毋知，tetapi，這時你變menuding𠊎吧，menuding𠊎，memfitnah 𠊎吧。Untuk apa saya mengakui hal yang tidak saya lakukan，恁樣啊？你係menuding吧，menuding， menuduh bahkan memfitnah恁樣啊。Tapi𠊎kan毋會做麼个，𠊎毋會做麼个，𠊎毋會笑啊，恁樣啊。Karena𠊎个wawasan嘛比你較大，𠊎知𠊎wawasan比你較大，過mungkin你吧，你年老掉𠊎，你年老掉𠊎，atau兩半天，你secara tidak sengaja atau sengaja，𠊎 juga maklumi semua itu，恁樣啊。𠊎 maklumi semua itu。因為𠊎想法比你吧，𠊎較大，𠊎思想較大啊。到𠊎敢信去，到𠊎敢信去天頂雲噴了燒个人哦啦，𠊎敢信去這兜大天兵天將、地兵地將哦啦。這是我們中國人五星紅旗紅包龍蝦精的哦啦。Berarti𠊎吧，還曉maklumi，𠊎 anggap 你講个話吧，該都吧，hal-hal yang untuk 一個 bahan candaan 恁樣啊，𠊎毋識來 tanggapi secara serius 恁樣啊。𠊎吧，毋係全部敗了，𠊎毋係全部敗了啦。啊，今晡日阿龍親啦，毋全部敗了。今晡日阿龍親吧，佢吧，愛做起有開東西有利益个啦，有利益个啦。佢做起有開東西啊，春手談天个來樣个啦。Kehidupan ini bisa bermanfaat untuk orang lain樣个啦。Mungkin你看到𠊎往擺恁樣啦，啊，該往擺𠊎个masa lalu，masa lalu，每一人都有隻masa lalu啊。每一人都有隻好處啊，每一人都有隻壞處咧，𠊎講，你走毋得騙毋得來。咩叫那些多難出啊？喂。哦，𠊎分你嚇到你啊，該些多難出樣个啦。𠊎問到佢簽𠊎到，吂知毋係割香苗，吂知佢割香苗，佢講愛做sambal，𠊎嚇到。含彩𠊎乜受氣又銅皮鐵骨，𠊎無買兩萬驚啦，無買就會講兩萬驚啊。Mau. Serai kasih kan dia enak kali ya.係咪？ Sambal. 你乜買sambal？哈？ Sambal. 哎喲。香苗中belacan。啊，人家Kak Rita，啊，人家Kak Rita，啊。用香苗中belacan食啊。恁會食雞肉啊？恁會食雞肉，食鴨肉，食毋知麼肉恁多。食雞肉都還會啊啦。食雞肉啦，食雞肉，雞肉還會食會啊，kawan。Pak Rangga, tolong bilang sama Rita jangan telepon saya tengah malam. 麼樣事到？ 白會死，𠊎搞騙你，搞騙佢啊！𠊎搞HP愛打騙人，白會死啊！ 會死啊，聽到嗎？會死啊！你乜个level啦？靠電話呢？你該洗短褲啊，佢都還毋愛啊！你該去洗短褲啊，佢都還毋愛哦！呀，毋係用靠電个去接一天。你該洗短褲啊，佢都還毋愛啊！ Nah, kayak mana? Kau itu, wah, kakinya bagus, berapa orang paling bersambal. Ini minta makan. Yang ada, preman. Anjay, ku anu, ku mana ber, bagus. Anjay. 你聽到哈，會死啊！為什麼要流淚？流淚你沒有罪。 Pantasan dia tak berani nyentuhnya. 係咪？欸，該咪花啊？ Dia, adik itu mah nggak bisa makan babi, dia bah kena makan babi bah gatal badannya. Alergi. Kayak anak Farina tuh, semua adik-beradiknya kan tak makan babi. Oh, berarti gitu, nyong kai lo. Berarti mau masuk Islam. 只是你永不會，誰料你安慰。你追𠊎毋會追，一見在𠊎心碎。𠊎乜講你聽啊，kawan，𠊎爸乜往擺了啊。𠊎爸乜往擺了。往擺你兩萬講，mungkin往擺你講𠊎个啊，恁樣啦。你FB裡个全部都𠊎學習了，𠊎講你聽啦。Kencing aja banyak, ya. 往擺了，mungkin吧，𠊎會啊，恁樣啦。你FB裡个吧，全部嘛，anggaplah全部吧，𠊎教完了樣，𠊎吧，毋需要啊了樣，jadi𠊎第二搞笑樣啦。Kalau你兩萬八𠊎吧，𠊎吧juga毋曉壓你了樣啊。因為𠊎个度量了，𠊎都行了隻佛心啊，𠊎行隻佛心，𠊎南無阿彌陀佛啊。𠊎个心法啊，𠊎練了啊。嘎嘎釋迦牟尼吧，正得來去有用啊。係往擺啊，往擺𠊎讀本書。逐日愛變化个腦屎，愛開放隻腦屎咯。開放變化。𠊎乜毋知，到你今晡日𠊎敢食酒。𠊎識朝早做，𠊎做事。無辦法恁苦，𠊎memang恁苦，往擺。今晡日𠊎juga無，今晡日𠊎juga無講𠊎安樂，tapi𠊎kan還有隻，𠊎還有隻天啊，樣啊，𠊎還有隻天，𠊎有隻地，樣啊。人類有隻天理，有隻地理，凊彩个天地吧，都還會看顧你，个天地都還會照顧你，會tolong你，樣啊。人盡好食水甜吧。人有隻天理，有隻地理，𠊎nggak lama leher alung cin patah kena tampalak modus kung. Tampalak个陳雲輝佢毋會blokir𠊎，𠊎毋著惜佢个人啊，𠊎講你聽啦。該兜人bully佢，𠊎都毋會bully佢啊。Cuma𠊎佢幫知人家佮佢搞笑樣啊。Tampalak个陳雲輝，𠊎毋著惜佢个人啊，樣聽啦。摎𠊎惜佢摎惜𠊎妹樣个啦，𠊎惜Tampalak陳雲輝，𠊎惜佢摎惜𠊎妹樣个啦。Cuma話佢愛blokir𠊎，佢毋會blokir𠊎啦，𠊎真真个，𠊎惜𠊎妹樣啦。𠊎惜佢啦，摎惜𠊎妹樣，惜𠊎倈樣个啦。Cuma佢blokir𠊎啊。佢知人家佮佢搞笑个，毋係搞笑樣啊。Cuma，佢對𠊎啊，你兩儕頭那擺抓𠊎啱佢啊，𠊎啱爆佢啊。佢兩儕blokir𠊎，你買𠊎全無salah个佢啊。佢兩儕頭那樣，本來堵到𠊎山口洋啊啦，𠊎啱爆佢頭那本你。佢兩儕頭那擺抓到樣，langsung个面樣，哦嘛樣啦，摎adu banteng，摎無加長啊樣啦，adu banteng樣啊，兩隻兩隻𠊎樣，咔，把落大大力啦，摎adu banteng樣啦，𠊎放佢兩儕面爆手啊！佢毋會blokir𠊎，𠊎都毋會恁閼哇。佢blokir𠊎啦，𠊎想𠊎先閼啊。𠊎毋係有salah啊。𠊎都無salah對你兩儕。係該本日𠊎買恁多，𠊎敢買30零kilo豬肉。係講佢毋會blokir𠊎吧，最無吧，𠊎寄分佢一儕2 kilo，2 kilo，cuma佢吧blokir𠊎樣。該本日啊，有，該Tampalak kan曉講，講樣个，講生得生得，意思講哦，講腐敗啊。Kan去了，Tampalak kan去了台灣，台灣南狗，去了台灣南狗。該本日kan啊，你有台灣人來。係講佢毋會blokir𠊎吧，𠊎喊佢來這做penerjemah。𠊎喊佢來這做penerjemah。Supaya𠊎分佢空頭樣啊。佢kan識去了台灣，毋係salah，毋知兩三年咯，去台灣南狗，往擺Tampalak識去了台灣南狗个人嘛。Jadi講佢毋會blokir𠊎啦，𠊎分佢空頭啊。Hanya帶路行啊，樣帶路行啦，佮佢講話樣啦。日日話跳板，佢分佢个台灣人分佢跳板啊。Cari nyi, Johan Liu. Ada waktu cari nyi santai bang, ngai baru di Sanggau Ledo sini. Sanggau Ledo. Gak ada teman. Sanggau Ledo bisa ngai. Ngai Sanggau Ledo an kiu eh. Ngai Sanggau Ledo Preges, Preges sa. Ngai song liu Sanggau Ledo Preges sa. Johan Liu. Ngai Sanggau Ledo ngai做an kiu deh, ngai an有朋友an sa. Ledo ngai juga有朋友，Sanggau Ledo juga有朋友。過了在仁寿sa，仁壽个kampung个啊。啊，該隻，該Pak Tua，該隻Pangkalima个，你知啊，啊，ngai juga un sa, un sa，了。Ngai該sa juga an多朋友啦。Asal有bagian Sanggau Ledo个吧。𠊎識去過啦，識去過。三擺到Prenges，Prenges到運16 unit，16 unit。運大家運煞𠊎都有朋友，恁多朋友𠊎。Aruk運到Aruk juga有朋友Aruk。運八運搭地方嘛，𠊎嘛行李，𠊎收鐵，收鐵，五擺收鐵，買東西咯。𠊎買个呢個便宜，便宜。Hidup ini lebih baik kita mencari teman, ya. Lebih baik kita mencari teman. Lebih banyak teman, lebih baik, kayaknya ada. Pasar Sanggau Ledo, depan sekolah SMA ya. Kalau nggak salah, ngai sini kerja sama orang Tiongkok, Bang. Oh, Pasar Sanggau Ledo. Oh, Pasar Sanggau Ledo. Ke pasar edit. Ke pasar edit ngai me on liu, on liu人个籬笆。Pasar Sanggau Ledo edit dah. Ke Pasar Sanggau Ledo bang pai hong ngai hang ngai lisa人做。Panglima itu Abang Yono. Pak Siru ah. Pak Rangga, Abang Yono masa, ke Pak Siru ah. Pak Siru, no Pak Siru ah ni lah. Ke lisa人嘛，ke Pangkalima全部𠊎識笑啊，𠊎毋係講騙你，會Pangkalima，𠊎都个Pangkaenam哦啦，𠊎个第六个啊，佢都Panglima，𠊎Pangkaenam哦啊。𠊎都識笑佢都啥。Pasar Sanggau Ledo𠊎知。你知，該Pasar Sanggau Ledo一下落，該堵落一滴有去个air terjun一滴啊，𠊎juga去哩。該堵落一滴，跟住air terjun知麼名有，無分明。該Pasar Sanggau Ledo一滴幫𠊎恁呢。後來都叫啊，𠊎無作用行个生死啊，𠊎毋會，𠊎點行來行去啊，學到人老。咩人老？第一來，自家你識先做个positif ai. Pak Rangga mau pinjam uang, beli ciu dikasih ya, Bang. 該你放停來，你放停來，該𠊎運煞吧，淨係kawan啊。該你講係去運煞樣樣，樣𠊎去到運得無鐳樣啦。Ya, Bang, Pasar Sanggau Ledo cuman masuk jalan kecil dikit aja. Sudah main sini mau, Bang. 係講dari lalahi，係真少个做少个。該人有隻pasar一滴，Pasar Sanggau Ledo一滴，biasa有隻咖啡，biasa隻鋪頭人家開个，開untuk人家untuk該食kopi个啦，啊，該啥个biasa該坐。你啊，你講𠊎聽吧，啦啦，你吧，你講𠊎聽吧，𠊎吧分明了樣啊。你講𠊎聽啊，asal Sanggau Ledo，bisa ka Prenges un，𠊎 Prenges un做哩。𠊎煞做哩，因為該時候該人家喊𠊎去做馬來西亞車的，去rubah-rubah哩都dobel-dobel咧。𠊎毋係講大空𠊎，bro。𠊎毋係hanya淨講个啊，tapi你喊𠊎做，𠊎做來个樣啊。𠊎媽媽个東西𠊎做，在除了騙棺材鐳食𠊎都毋曉做，除了店每日愛beli galang dana𠊎都毋曉做。因為𠊎嘛無該樣个擔水子啊。Mungkin講𠊎練擔先个人有師傅了啊，𠊎會。該都𠊎曉做，愛beli啲樣騙騙撮撮樣了啊，𠊎都曉做。𠊎因為𠊎吂有師傅練到久。樣係講做這兜鐵事樣了，你講𠊎聽。麼个事𠊎都做。Las ecek-ecek. 50 ribu, 100 ribu. Hey, nah. Las ecek-ecek. 清楚啦，自家kan無一個memaksakan dari si A si B，𠊎 masuk dari depan ayam goreng. Kalau nggak salah nama tokonya, oh, 該兜兜个生到來到埔頭，𠊎凊彩尋到人啊，該細豬仔个。就話𠊎落該糖車，落了該糖車，𠊎愛上Unsa，𠊎毋係上Unsa，𠊎愛去Aru Unsa，𠊎去Aru Unsa啦，𠊎Aru Unsa。Jadi，𠊎朋友喊𠊎去un。Orang Cungket。你放電來，你放電來啊！阿龍親李金邦2026年啊，你放電來，你放電來。阿龍親李2026年个啦，毋像該23年、24年、22年，這2026年个啦。阿龍親哇，你無看佢做麼个生事，麼个吊機架，佢樣樣做啊，吊機架也無做个啦。開荒苗栗做頭路啊！自家開荒苗栗做頭路做生事啊！無講，這阿龍親這下佢做這兜吊機架了咯，莫講下年無架，莫講無架，做吊機架來賣啊這下。Pasti dapat cari ka lah kalau daerah Pasar Sanggau Ledo sini. Dulu ngai daerah Kecamatan 17, Bengkilu啊，Bengkilu啊。你放電電來，你𠊎kawan話𠊎tetap尋你。你𠊎 kawan𠊎tetap尋你。但𠊎 kawan𠊎都尋到，係講毋係𠊎 kawan𠊎尋毋到，係毋係𠊎 kawan𠊎尋毋到，因為佢無同𠊎做 kawan 啊。係𠊎 kawan，everybody𠊎凊彩𠊎尋到。𠊎講你个頭髮掉三位三位𠊎尋毋到。該等𠊎等還能尋到來啊？那麼呢，Tampalak juga sudah berubah dari main gitar sampai jadi DJ sekarang. 該乜，Oh my DJ，Oh my God，樣啊，呀。該乜𠊎那個做到，Oh my DJ，Oh my God，樣啊，該乜像𠊎樣讀頭樣，搞个樣个無？搞个keyboard啊，搞个 keyboard 啊。Oh my DJ，Oh my God，Oh my DJ，Oh my God，樣哈。Oh my God啊！𠊎那個个，𠊎飛過鳥啥看有lift啊，你毋記開𠊎vlog个。你毋記開𠊎vlog个啊？𠊎那個𠊎飛過啦，係佢有lift。Ya, makasih, Bang. Kita juga teman FB aja. Meh hanya selain dari teman FB ya. Di luar lebih dari teman, Bang. Tau𠊎識到人啊，𠊎識𠊎錯了，人佢變𠊎兄弟了啊。Walaupun𠊎識到佢一幾百歲啊，𠊎anggap佢𠊎兄弟哦。Makanya𠊎講，di seluruh dunia ini, muka bumi ini semuanya adalah saudara saya, keluarga saya. Kalau mau junganyen. 講得講得啊！有輝哥啊，辣哥啊，無落緊𠊎手啊！𠊎用𠊎老婆个akun去付佢啊，又還得無落緊來啦。Mana oleh-olehnya? Aduh, ha. Apanya? Roti yang ada. Alah, kenapa sudah bergantung? Ndak itu kah? Ndak mogok kah motor kalian? Ada. Hah? Ada, ada. Kayaknya hangus kan. Meletang. Meletang. Lagi pelantang itu berapa tu? Mentrado. Ah, Mentrado. Panas. Dari Singkawang. Oh, dari Singkawang lah. Dari anu, dari mall. Mall drama ya. Mall drama, drama. 你來轉哦噶？幾多儕轉哦？ Ndak makan kah kalian? Makanlah ke rumah. Makan ke? Ndak kah? Jorok kayak masuk mall. 𠊎來山个樣轉啊。Ya. Hah? 感謝。 Semua kalian pergi sana kah? Empat ya. Empat ya. Besok lah bikinnya. Tak jadi gara-gara malam apa? Nama, Cong? Kita akan lakukan polisi gitu. 師傅。 Asli, Cong, nyaman kita pergi, Cong. Kami sakit. Awal mula knalpot, buat knalpot. Kebanyakan ini knalpot. Pantai juga 1 jam ya jalanan. Baru lah. Masuk murah tempat. Rumah sakit kan. Berapa beli ni beli? 50 dah enggak? 50? Oh, masih barang agen enggak? Itu 100, tapi 200 lah beli anak itu. Mang boleh-boleh kalian ni ah. Kalian sih jangan mau jadi mau menguasai Singkawang ah. Menguasai Singkawang, lewat Singkawang enggak ada kayak suara dompet. Tok, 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 tok. Nah, takut preman-preman yang nama Tampalak dengan Chin Yun Fui itu, bah. Kalian takut kalau ketemu dia memang habis kalian. Tampalak dengan Chin Yun Fui itu. Jangan coba-coba. Siapa? Iya, oleh-oleh toh, Bang. Abang ada balik ke oleh-oleh? Tahu ndak kacang bukan? Potong. Dia ke mall berapa persen? Bagus, masih bagus tu, Jang. Channel harga 35 tu beli di mall 100 ribu. Berapa? 103 ribu. Memanglah, pergilah ke 35 tadi. Banyak putus ke mall. Kau ni bar ya. Masa kau ni anak itu bos Cak Num Tremang lalu beli sandal kayak gitu sampai mahal lagi. Bos Cak Num Tremang, bos Cak Num. Lebih mana sih? 15 kan, hitung-hitungnya tadi itu, 15 meter. Untuk ini yuk. 有咩咧？幾多車咧？幾多車？你看啥去山橋上啊？車頭做車頭尾啊，輪做輪尾啊。 Rencananya jam 10 baru sampai kami. 去你去轉。 Eh, lepas bae lem baru tu ah. Eh, aku nggak tahu kalau lem baru. Tolong ada lepaskan. Apa? Ada helm. Ada orang boleh beli helm. Beli di mana? Tawang. Anjay. Ada helm tu, Bang? Hah? Ada helm ni. 480. Kan cari ada. Belilah oleh-oleh baju, apa kan, di kawasan jauh. Pak, kopi kita yang tak helm ke? Belum mandi lagi nanti, bayo. Memang tak. Ndak, air laut yang di Pasir Panjang tu ndak keruh kah kena kalian tu? Oh, aman. Aman. Ndak kalian berak di laut situ? Iya. Ini berak. Ini berak di laut. Apa impact di motor kau tadi? Apa kau? Lu bawa dari mana? Dari rumah, alat semua bawa. Takut motor mogok, dah tahu lah. Takut motor kiloannya. Habis ke mall meh, ke mana? Ke Pasir Panjang? Balik kami. Hah? Oh, kalian pergi Pasir Panjang dulu? Oh, baru ke mall. Ke mall ni. Dah, paling parah bah ke mall ni tadi dramanya. Banyak yang hilang. Kok bisa hilang, Bang? Loket tadi enggak? Coba kau lihat lagi enggak? Coba kau lihat lagi. Loket tadi, Bang. Loket. Loket tadi, Bang. Kita mau lagi. Kita pulang lah, kamu tempat hilang, Bapak. Nya, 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 kamu ngambil. Dia yang ngambil. Ambil barcode. Kami pegang. Lalu, meh. Untung ada satpam, minta tolong kan. Langsung dulu, Pak, Pak, ada tu, Pak STNK kan. Pak STNK motor satu tu kan. Bang, mana, mana, nah, sudah. Aku yang, aku pikir, saya buat aja nomor besok habis. Pakai KTP-nya. Pakai KTP-nya. Kami yang kena. Kami jadi yang bermasalah. Untung sama aku tadi baik. Saya kaji. Pokoknya, dia apa ketawa ada kira dari tu, salah mesin dari meh. Untung dia ndak suruh tinggalkan salah satu kawan dari situ jadi jaminannya. Heh. Rio yang ditinggalkan nanti tuh. Mana? Seno. Paling hampir 100 tahun. Oh, balik yang baru merasa laju. Pulang. Asli motor kan. Gara-gara si air itu ya, ada. Pergi pulang. Pergi ternyata berat ambil asap. Karena aja lepas itu dari sana. Apa ni dia itu banjir kali? Kak. Oh, lepas. Oh, lepas. Gila. Pasang lu. Mana harus beli bayar yang pertama. Di lampu merah. Jalan motor itu. Cewek tadi ada. Kalau tadi saya dekat simpang tadi. Oh. Ngapa kalian ndak itu isi air laut tu satu botol kasih ini kacang ni? Ya. Don, Don, bilas baju kau tadi mah, kasih dia. Oh iya. Oh, bilas baju tadi. Oh, itu baju kau merah. Masih ada asin-asinnya macam. Orang mau tidur, kalau kira naik capek, oh, napas kok. Napas lu, ya kan napas ya kita. Ya, entah ya. Ya, itu gila. Kok dulu bawa ya. 拍个來自拍的人了。 Ayo, kau pergi berjalan, pulang berjalan lah. Jangan lah ya. Kita全部上去用轉。 Helm di bawah. Asli, Pak. Kalau di samping kiri lagi helmnya. Takut hilang helm, Wan. Itu yang pakai di depan nggak? Kan lucu. Helmnya di depan juga. Ndak ada angin, Pak, depannya tu, kurang angin, Pak. Ditabrak kontik, Cok, kecoa berak sama kau. Bang, kami dah dua kali kena tabrak, ah. Tahu. Kami yang tabrak orang, ya. Lalu? Ini apa nih? Satu tu dekat senggol. Tahu lah, nanti gua beli sama baru. Satu tadi nyenggol kami, satu ngerem anak. Prok. Gila. Coba, apa mereka ngerem anak? Makan snack, eh? Nah, makan snack. Helm baru lah, buka di sana. Orang beli di anu. Ini kaca apa nih? Lah, bagus lagi beli helm. Haji Halim. Walah, ngapa bilang mau pergi lalu ndak jadi? Malas, ya. Kena marah bapaknya. Mereka ada bayar, bawakan itu air laut kasih kalian satu botol. Pan. Motor, motor, ganti olinya dulu, ambil nanti ganti. Itu pala tu dikasih koyo sikit, biar sehat. Besok kita ke kunci, Bang. Kunci apa itu, Cok? 你們好做好啊，你那。搬咩燒燒出來吧。你放咧，使食火？ Nah, gimana jalannya? Nah, jalannya. Kamu anak siapa, Pak? Ikut itu. Anak Mary. Mary mana? Kandang. Oh, di kandang sana. Oh. Kok jarang lihat kamu? Dari Malaysia kemarin. Oh, kamu dari Malaysia? Oh, ke Malai. Helm ini. Lecet. Oh, iya, lecet, Pak. Yang rumah depan warung tu kah? Bukan. Dalam. Oh, masuk dalam sana. Model helm kami dulu. Di kandang sana kah? Tolak sedikit belakang tu, kok. Duri, anjir. Duri, orang beli toko mana? Kunci ya. Lah, barang repek cepat ni. Kepak amat ini Sefwan selesai ha. Itu anak David. Puncak ah, ni. Mak ini. Minum eh? Ah, minum. Ni, Lah, minum eh. Ada es sini nah. Nah, minum lah. Dek, minum, Dek. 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 Dah, minum lah, minum. Minum. Minum ya. Yang mabuk masih mampu bengki daripada kau. Tadi, Pak, nggak, pas kami anu, nyerempet orang tua, Pak. Eh, tidak, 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 orang tua, tidak, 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 mereka berdua. Orang tua. Ketawa kami. Iya, anjir. Apa itu lah? Dari kata lampu kan, bangun tidur kan, mati kan, ini kan tuh, Rio. Pokok full remake, cowok, jalan baru. Gua helm dulu. Tapi belum mandi. Apa kok lepas? Mas, tekan tapi nama. Ah. Sabit. Kerusakan lagi. Betul kok lepas. Lepas. Yang penting kita sampai ke Singkawang. Wah, baru Singkawang nak pamer. Ada orang muda baru itu, Pak. Gaya, pakainya coy. Gober kaki dah lecet. Sandal, sandal. Ini lah, elah, malah ingin nangkuk. Sorry. Nah, orang makan paket. Masak ini dulu. Boros orang. Balap namanya. Tak buka, oh. Oh, ini dulu kan motor orang kan. Tapi kalau di sana, tadi mau jelek. Jadi harus sampai turun, naik turun. Itu gara-gara yang sana tuh rusak. Banyak bodong itu. Apa? Ini kemarin tadi yang jelek, itu gara-gara Mio sana kan? Pas dia pakai yang, oh, anu tuh, meh. Anu tuh lampu. Oh, mana tahu? Yang juga lagi pasar dari Yoga tuh, yang dia pakai bicara. Ding, ding, ding. Terus. Dua sama gara-gara Mio tuh lah. Kan dia jual berapa mau? Motor gitu kan. Ini showroom. Mantap. Walaupun ada kendala. Asal pas kau bangun kan, katanya badan saya kira masih mimpi lah. Ini lepasnya di mana? Apanya? Apa? Apa? Kok bisa berarti bang, kayak bilang nggak mau. Sama sih, itu bang, sebab pulang untuk kan jam berapa? Jam 6 lewat. Aduh. Kipas tuh. Kok bisa bawa ini? Langsung dibangunkan. Makan apa namanya? Makanlah kue tu, kue tu ah. Dah minum. Mail. Minum apa? Tu, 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 tu. Gi bikin airnya tu, gi bikin sendiri, gi. Heeh. Tapi kita. Nah, tu lah. Ah, tu kan dah disediakan. Gelasnya udah ada, tinggal. Ngobat ya lah ni, Om. Besok bayarnya dapat duit, Bang. Ah, ya. Gampang, bah. Gampang, bah. Eh, wala jangan banyak gaya. Itu air laut tu mana? Kasih dia satu botol tu. Dia, hah? Diperas, peraskan air laut tu, kasih dia minumnya. Kami bisa buatnya. Hah? Beda lah. Beda lah, itu kan ada campuran nya. Ada kencing. Glenn, dompet mana Glenn tadi? Dompeng Singkawang sampai sini lah kena dompeng. Mana sih? Dia dapat bajannya, dia ada bajannya. Oh, ini meh. Nah, nak lihat bajan ni banyak. Ha, bajan. Ni yang bajannya. Sebelum kami pergi ke Singkawang beli oleh-oleh di Bengkayang nah kami. Asli lah, kami tadi ketemu anak ayam ekik lah. Nyaman tak? Berdua aja sih. Motor. Oke, oh. Eh, bukan kayak kau. Apa? Saya yang urusan kau yang lihat kuat lu. Saya lah, aku nggak mau urus. Oi, kau orang kan? Dia orang kan? 有salon for冇開到，係。 Apalagi kau yang 你怎麼想走就走？你怎麼肯逃呢？ Hah? Lu jangan ngurus hidup orang kan? Bodoh. Orang nanya, orang nanya, orang nanya. Bodoh. Orang nanya. Jangan gitu, bah, dengan Mail nih. Nanti dia bawa celoret nanti. Apa lah? Tinggal orang mau beli tadi, langsung beli pelak tadi. Lalu beli pelak semua, itu kena sore, kena sore. Ini pelak apa? Kiri, kiri, kiri. Diam, diam. Kiri, bah. Anu aja. Enggak, jangan warteg tu. Warteg, beli kan sekitar lah gitu. Datang. Tua, mana tua, tua? Ada, ada, ada lewat tadi. Ada knalpot. 聽你細鬼講古啫。 Empat buat yang dulu. Buat apa cuma empat biji? Pastilah, daripada pergi Singkawang, alasan tak akan beli, kami nak putus. Pada tamu, pada dia. Di Entungan. Tangan gua serempet tu. Kami kurang kuat gitu. Tangan. Tangan, bukan ini. Aja aku dah lambat. Oh, dia lah kami ngibung-ngibung. Apa lah yang kecek tu yang Apa kemarin tu kenapa standar aman-aman aja? Apa kau? Standar kan dah pasti. Kan? Oh, iya kan? Itu sih motor kiloan, wah. Masih bisa PP dari motor kiloan bisa pergi Singkawang. Kau pergi Satak tu jangan penyakit. Penyakit apa? Yang kalau kalian berbeda itu gara-gara itu. Mana, mana? Duit yang kalian bawa pergi liaran tu kan? Cuma gara-gara cuman masalah pengapian. Ini meh, masalah apa? Apa yang ini koil itu yang di goyang. Johnny buatnya lagi ya dia. Mikir lo kami tinggal mana? Mail. Nyambung, nyambung, nyambung. Mail. Besok kita pakai kambing ya ke Pontianak ya. Naik kambing ya. Naik kambing. Naik kambing ya kita. Tak perlu bensin kan? Ah, ndak perlu bensin. Kita pakai kambing ya. Ha. Kalau di rumput. Upahnya pakai rumput satu karung kita bawanya. Kalau dia larinya dah capek, kita pakai kasih dia makan rumput. Gimana lah kalian berhenti itu? Mana terlalu lincir, ban motor dia. Mana? Ban motor kalian buat, saya kupas dan darah pun. Iya lah, terangkat nah. Ada yang kita Pas orang macet. Dia lubang orang, Bi. Orang kami lubang, terkejut. Lubang. Ada yang lewat depan rumah, depan, siap. Ah, dai. Pergi ke sana dulu, dai, ya. Kata orang itu suruh kan. Oh, itulah yang kemarin pengecat tu kan? Ada kawan cepat. Lampunya tu lampu apa? Bila? Siapa yang pesan? Ini lampu tu, Bang. Ban kok botak. Daripada ban standar. Daripada ban standar. Semua motor tadi ban kok udah botak. Siapa yang penting MP? Nggak apa-apa, ada MP, masih tempel. Kayak Vario. Berarti motor kalian tidak ada lampu kah? Nah, itu terang lampu yang itu. Berarti ikut belakang itu? Atau kalian duluan dia nyenter? Duluan. Dia ramai orang tadi. Karena ikut rombongan juga, mereka bah ramai tadi pergi sekawan. Main-mainan sampah tu. Tak peduli. Tak peduli, pada. Boleh kali orang di jalan raya. Di pantai tu aja disorotan motornya. Sorotan. Ah, orang boleh pakai motor apa gitu. Dua kan dah, dua kan pertama kumpul. Orang lihat motor ini kan di Singkawangan belum ada. Yang bolong-bolongnya nih. Mereka lihat kan bolong-bolong ini kan belum ada di Singkawang sana. Kilometer tak ada, tak ada. Dilihat di sini, dari bolong lagi dari sini. Kalau hujan pasti macet ya. Aduh. Emang heran, Bang. Mobil ini, Bang, tuh macet. Mobil ini, Bang. Mobil yang mana? Ringo tadi mau kejar pakai sepeda, mana mampu kan? Mana ada orang kejar pakai sepeda, orang sunat. Panas, tak mampu. Ngejar apa itu, Kak? Ngejar WR. Olok, olok. Nah, bang, meledak. Kenapa dah? Bah, bah, bah. Ekol-ekol tak ada pengakian. Ngecek. Beli anu apa? Tes kiprok dulu. Oh, tak ada. Jadi kiprok. Sungai tes CDI, ndak ada listrik, langsung beli. Engkol hidup. Ah, CDI. Ya, macam awal lah salah, orang tu kan salah kasih dia CDI, lu pakai CDI Jupiter, ndak mau hidup. Coba. Waktu toko Yin tu ada. Iya, Pak. Orang langsung belanja di agennya, besar tokonya. Kecil yoga tu. Ngapa ndak kau minta nomor teleponnya? Ya, orang dah tahu tempatnya. Mintalah nomor teleponnya, nanti kan bisa telepon dia, beli-beli barang kirim lewat sana. Ada lacai deh. Weh, bukan lagi. Orang belum mandian. Semua mandi. Aduh, aduh. Bejanya apa? Kemana apa sih? Aduh, kita. Jadi ke kubur kayak pasir. Coba tadi Ken ini bawakan air asin. Isikan air asin kali ini, Pak. Wajar lah, kami lagi. Aku waktu basahan nggak bisa disetting. Ngalah-ngalah Air King. Air King, Air King beda lah, beda kasta. Tadi Bang ketemu lagi yang dia mantap padat. Walah, bikinlah air minum tu, walah. Minumlah tu. Dah. Tu. Dah minumnya Doni tadi. Hah? Masih banyak es batu tu, walah. Makan mai kue tu. Hah, kenyang. Aduh, walah ni. Ini apa banyak? Itu kan banyak. Kau ambil. Ini. Makanlah, apa malu-malu. Dah makan nasi kah kalian? Udah. Udah, udah. Hah? Udah. Ayo, mana? Nak ke mana, Jep? Mau cari ke mana ke bapak kau? Saya mau ngejek saudara tadi. Ini kasok. Pakai mobil sana. Ya, boleh 400 lebih. Tengah, yang tengah-tengah tu kan di jembatan tu kan. Buka, Cok. Mana? Ke tengah jembatan. Yang jembatan apa, Mas? Jembatan apa? Banyak belum pergi. Dekat pasar tengah. Orang Roban dah full berdiri di situ, pasar tengah. Full, banyak orang pergi situ. Ni, Bang, tinggal belok kanan aja, Bang, lagi sampai ke mereka aja. Kalau kau pandai kan, aja belok situ. Ini, Bang, mutar lagi ke mereka. Mutar. Kalau lagi ikut itu, siapa namanya? Pakai Google Map dong, boleh cari. Wah, masih pakai Google Map. Ayo lah. Memang no Google lah. Itu apa? Apa kau tu belakang kami? Coba tadi. Apa tu belakang kami kalau kau tahu? Coba tadi Wala ada ikut. Wala ini kan anak buahnya Tambak Baya. Tak lah. Kami kan pakai pas kami sesat kan. Kami balik, balik pun kami pakai Google Map, kami balik. Coba, balik ya. Ya, kita malam-malam tu apa? Nah, kami duluan sampai di apa? Seribu apa ni? Kami ikut Seribu Kelenteng ni. Ikut. Kita masih tak pakai Google Map. Rindu. Duluan terus, nanti sesat. Alamat tu sesat. Santai. Mong Leon. Mong Leon. Tinju apa tinju? Jangan. Pokoknya Mail, Mail jangan berkecil hati. Pokoknya besok kita ke Mall Pontianak, kita pergi pakai kambing. Berangkat pakai kambing besok pagi. Maka motor ni mati, 1 jam. Ini mantulah sih kok. Ini putar kayak ya. Yang pakai rebet. 鎖錢了啊。 Di mana? Pame beli anu tu meh, beli air tadi. Oh, beli air baru lah. Lupa-lupa waktu mau mana sini lupa, itu kan tadi. Baru aku beli BRT. Habis beli air baru sampai Pertamina, nama hidup. Buka dan tutup. Karbu lepas. Betul, sampai Pasir Panjang aman kan, ya? Pulangnya, dari lampu merah Mario. 該飯就師傅煮个啊？先當个飯，該飯師傅煮咩就？師傅煮咩个飯？大人咩个飯，老人咩个飯？Coba. Sakit pinggang. Dah habis sebenarnya. Hah? Nanti malam kedua. Yang packaging celana dah semua. Packaging celana dah tepa. Belum pulang, menuju motor saya. Mabuk juga penting. Oh. Emang, Bang? Pasti band di sana, di sana. Ehen mana? Tetap. Lumayan. Oh. Mabuk lah tu, Bang. Masa kencing di celana? Memalukan itu. Sangat memalukan itu. Oleh, oleh, heran dia, aku lepas. 該老車呢啊，車頭做麼？車頭賣，輪做輪賣，骨做骨賣，算起身共樣啊，算轉啊，白白。福有啥去啊？夠狂啊！一般細鬼啊！𠊎來講个啊，真个，恁後生，真个，該等啊，較靚个呐，該歐巴啊，等啊。該無fit來噴手啊！Nah, jatuh, jatuh, barangnya jatuh. Dracula itu, Pak. Motor Dracula tu namanya tu. Udah matanya mata hantu, senaput dompeng, mana ada hantu yang berani kali itu kan? Ini senaput dompeng. Ya, ya. Pegang, bahasa lu sudah dibilang, bilang. Ada jahit, mata pedang, pedang itu. Ya, ya, ya. Hati-hati ya, hati-hati. Hati-hati. 80 juta duitnya. Dia pulang dari Malaysia. Dia kerja di Malaysia. Dia penjaga slot, makan duit kalian yang kalian yang bodoh-bodoh. Mereka apa yang makan duit yang jatuh. Kalian kan korban-korban yang bodohnya. Itu, Bang, simpan di bengkel situ, Bang, apa? Asi badan aku. Siapa, Bang, yang mau curinya, Bang? Oto dah juga, kok dia sedang. Orang mau curi itu, Bang, berarti dia dah lebih miskin daripada kita. Kan比較有股票有，他們不是啊？該都叫票啊，你台灣公司。你个比較有股票个啊？那不要緊。 Dia bercanda. 就無啉。Hari ini，沒有。哇，該世界啊，這个師傅啊，三條樣轉啊，每個師傅講啊，講啊，細人會來，kawan。自家kan風跈風吹，水流跈水行。恁都跈恁走樣啊了。水跈水流啊，風吹跈風行啊，水流跈水走樣啊啦。Jadi𠊎話，𠊎死有𠊎朋友了喎，細人有𠊎朋友啊，大人乜𠊎朋友，老人乜𠊎朋友樣。所以𠊎這兜話，𠊎有團圓，𠊎這，𠊎乜講大話啊，𠊎這話𠊎有團圓。𠊎這團圓話世界末日了。世界話末日了，𠊎這團圓了，世界末日了。𠊎話愛翻開轉去，𠊎个頭路用細細頭路，dari該2萬噸做啊去个啦。啊，翻緊係做去了樣。Dari該2萬噸啊，翻緊係用慢慢做去了樣啊。佢慢慢用，佢係用慢行哦。你明得？大鐳賺到賺細鐳啊。Botak sekarang. Damai sama Tampalak harus 100 juta. 仰100 juta係，𠊎早排落暗間哦，𠊎該鐳𠊎untuk結婚𠊎細伙讀書做頭路个樣哦。係膽，毋怕去買啥都好啦。係untuk uang damai 100條个樣啦，10條个樣啦，𠊎做分𠊎細伙做頭路，𠊎做分𠊎細伙讀書个樣哦。𠊎早排落暗間哦。𠊎無犯政府哩，𠊎無犯罪，你愛驚麼个？該日乜，𠊎日本裡半世界打打死分你啊，𠊎無騙你啊。該日乜到𠊎咧，日本个世界打打死你啊，毋係講𠊎對你。日本个裡半樣現在咧，樣个世界打打死你啊。毋係講到打，佢一儕一搭口水噴你，分該口水哭死了啊！佢一儕咧一搭口水噴你咧，你分該口水哭死了啊！毋係講到打个。這樣个細伙子，你無看這樣細伙子，佢全部為𠊎人啊！𠊎為佢都儕有个，叫儕有个為𠊎啊！無係𠊎拉鐳會來，𠊎拉鐳會來，佢曉買个14條無fit，毋係你兜世界來鐳。𠊎拉曉買个無fit用14條个鐳啊，佢會來鐳。你莫好講對𠊎樣啦，你乜當𠊎樣啦，該細伙子還樣啦，該頭先該細伙子个樣分你看啦。你分佢一儕一搭口水樣噴你，你分口水哭死啦，𠊎毋係講騙你哎。來，你𠊎照分你還有你幾隻哦，該係講幾百隻啊，你細伙啊。你分一儕樣彈彈你耳空啦，你耳空毋會彈落來啦。該細伙子樣儕樣彈樣彈彈彈彈你耳空啦，你耳空也毋會彈落來啦，彈面啦。毋係講到打，毋係講到打个，還有到彈耳空啊，你耳空毋會彈面啦。你無看你來kampung肚裡歇到啊？你無看你隻細kampung子裡歇到啊？Tetapi你曉分人家樣尊重你無？樣先啊？啊，你屋下裡𠊎毋係講大過𠊎。你今晡日啊，你2026年了，𠊎放佢無斷人，𠊎就放佢鬧人去樣啦，佢敢鬧人去無？你無看𠊎過去無？你看𠊎今晡日个。𠊎敢本事去描略个，𠊎本事開放个，最厲害个老師。𠊎敢新起隻komunitas个，差毋多𠊎敢新起隻komunitas个吧。差毋多𠊎敢新起隻organisasi咯，因為敢你知無？你夠知啊？差毋多𠊎敢信你隻untuk這kaula-kaula muda呀。Pendiri啊，pendiri。Pendiri一個komunitas untuk來memajukan kebersamaan啊。Bersama kita maju aja sini. Meriam atau karbit atau大炮先。𠊎毋識有menjelaskan，但係時間行到該樣來看个樣啊。係時間行到該樣來看个樣啊。𠊎跟講，𠊎跟hanya講，𠊎敢信你一隻komunitas，𠊎敢信你个差毋多个像𠊎愛樣个啦。時間到dukungan大，𠊎係敢變隻大organisasi个人嘛。該Grip Jaya會來啦，該Pasukan Merah會來啦，該Tambak Baya會來啦。Karena該kelompok kan有13人，有13人都曉變一隻komunitas啊。Kepala anjing kaki ya. Organisasi anjing, kepala anjing,狗頭kaki。Kaki啊，攏講狗頭狗腳，狗頭狗腳。係哪？Justru𠊎曉用信啊啦。Justru𠊎曉用牽帶這kampung aman啊。這kampung啊aman。該你愛問𠊎這時間啊？該𠊎个iPhone headphone多了。𠊎个iPhone headphone多了啊。該你愛問𠊎這時間啊？你知啦。你莫看隻唐人，莫問𠊎落零腳褲啊。莫問𠊎落零𠊎腳褲个人啊。落零𠊎落零，隻隻人識𠊎索性索性索性啊。今晡日麼儕敢識𠊎索性，你問佢聽哪包啊？你看毋對，哪儕你這個pendiri？莫問隻隻人識𠊎索性啊。唐人樣，唐人樣，唐人樣。呀，隻隻人識𠊎parangga。有兜人識𠊎阿龍，有兜人識𠊎parangga，佢敢識𠊎索性啊？𠊎就問佢聽哪包無啊？你吂識𠊎，𠊎講个。該memang毋會做麼个事，恁樣啊。做你分𠊎細，恁樣，垃圾，恁樣，你垃圾，恁樣啊。你跟兩萬好啦哈。跟毋做得咯，毋做得用細人咯。你有無人敢用細𠊎啊？無人敢用細𠊎啊？阿毛，等下看。𠊎乜係有年來呢。年來兩半乜好。自家跟來看个時間行到該去來。這個時間行到該去，都人嚇到樣啦。人嚇到就生下樣啦。𠊎無著衫，𠊎就个你食酒，𠊎就个你坐到，啊，你去吐我，𠊎吂知吧？看來得無樣啊？試啊，試先啊樣。你無試，𠊎吂知貨色。你喊啊，你喊啊，𠊎吂有bentuk到買東西呐。你去來吐下𠊎先啊樣啊，樣送啊𠊎樣去啦。樣送下𠊎樣啦，啊，到來𠊎樣今日樣送𠊎，𠊎毋係對你樣啦，𠊎毋係對你樣啦，你今日送𠊎，搭𠊎坐對樣啦，你送𠊎，搭𠊎坐對啦。Jadi吧，𠊎應係對你樣啊。該吧，你看該兜个reaksi兩萬對你樣，你就知吧。𠊎毋係對你，𠊎毋係佮你相打，𠊎毋係佮你打樣啊。你今日樣送𠊎，搭𠊎坐對樣啊。樣打𠊎啊，還樣今日樣送來送去啦。𠊎分你送个幾十年，緊送緊人，搭𠊎坐對啦。哎，該你看，你看𠊎衝幾多千萬條牛知哇？你看𠊎衝嘛幾多千萬條牛知哦，樣。該淨講無有用啦。愛講阿廖啊，愛講阿廖啊，愛講阿尖啊，愛講阿卓啊。Kakan佢講个。Intinya自家kan毋係像該兜用有事情用雞嫲帶你，雞子帶你，用吱吱喳喳樣个啦。你識看阿龍親个事情，FB裡識看無？識看阿龍親帶个老婆裡，FB裡講話無樣啊？識哦。該你乜可以去來問𠊎樣啊？𠊎乜識了了就講了話啊，你去，𠊎毋會對你樣啦，𠊎毋會對你啦。你買啥都毋怕。啊，所以啊，你送𠊎就30米得人樣啦，送𠊎搭个坐對樣啦。係，無你係送𠊎个鐵袋，無𠊎分鐵插線啊哈。你个送𠊎搭个坐對樣啦。𠊎係對你，該你看𠊎衝著千條樣有啲哇。𠊎也毋係特pamer，𠊎毋係pamer樣啊。因為𠊎人數啊，你兜毋係少𠊎人數啊啦。該細伙子啊，正愛佮佢做朋友啊。無你兜大人大人。該兩下kumpul下到，你把連一搭口水，搭口水，你不該口水，一哭哭死了。會呸到一堆口水，堆口水樣啦。你搶定个口水啊，吂定打。定个口水哭啊，哭死了啊。還係剛剛毋係untuk來買英雄，搞了FB kawan。這個毋係untuk來買英雄个樣啊。𠊎juga阿里無乜人，𠊎阿里juga無乜人，人juga無乜𠊎，𠊎乜biasa乜理食酒啊。𠊎係來放𠊎帶，你有啥叫啥敢乜𠊎無啊？你看叫啥敢乜𠊎無啊？你幾多人敢乜𠊎的，𠊎就langsung打个麵包啊。𠊎就敢練佢啊。但𠊎敢練佢了，berarti𠊎無去搞人，該人來搞𠊎啊。該都毋係一儕人，乜打包个面个。該幾儕人來拍了拍，拍哩拍人哦，𠊎毋係打人个，就分人打个樣啊。𠊎你送𠊎送啊，帶位坐對了，你把分人打哦。𠊎毋係對你打啊，你分人打了樣啊。你分人打了啊。𠊎毋係對你打，𠊎毋係打你，𠊎毋係佮你相打。結果出人來打𠊎，這個都人都恨啊。你啥人識酒，你想打𠊎又恨。你碰你酒水，吂講該都係恨啊。你問到你錯樣去啊？你問到你恁惡樣啊？該兜人自家係講自家錯了，該兜人都還曉報自家。因為𠊎做出來，𠊎用該兜人行善事个，善事个啦，該善法啊啦，吂講過就像𠊎恁善啊。𠊎善了咧，變善法童子哦，𠊎用行。𠊎善法啊，變善法童子哦啊。Bilang你sok jago。𠊎夠驚人講𠊎sok jago。你講𠊎sok jago，你講𠊎jago，asal intinya𠊎無乜人。你愛試乜來个樣啊。𠊎毋係佮你打，𠊎毋係對你个樣啊。𠊎毋係佮你打，𠊎毋係對你啊。當𠊎講，以前个FB裡有名人乜尋了𠊎無？該儕講識毋得个，福無乜佢，無乜到佢，無搞佢，該乜个都啥乜尋了𠊎無？該萬把人都來乜尋了𠊎，該pangka lima還尋了𠊎啊！哦，你都用細組細組个。Tapi𠊎就𠊎乜驚佢去尋𠊎，該乜尋乜生死，𠊎佮佢做朋友，該樣。佢biasa佢煞來尋𠊎啊。𠊎驚佢買哪樣？𠊎驚佢念無？該饅頭都加了，𠊎驚了，𠊎驚佢念。該佢念𠊎驚佢買哪？該饅頭都加了，𠊎驚哦。該饅頭都加了，𠊎驚哦。莫講布頭。你用恁樣𠊎佮你講嘛，無人相信。你撇堂遠遠个kampung問下來先樣啊，問下來，係講你近近你問个隔壁人，無見𠊎會佮佢講夾哪下。你遠遠kampung問來下呢，你問个貨，你識个阿龍無樣啊？阿龍毋係阿龍，佢番婆開沙龍呢，佢開bengkel个啊。係毋識樣啊，个白人个，你識佢無樣啊？你無看个FB裡，你看个，𠊎這kehidupan nyata啦。FB裡mungkin𠊎輸你兜儕，FB裡𠊎輸你兜儕樣啦。你儕恁強做akun siluman，恁強bully人啊樣啦。𠊎輸你兜儕，啊你出來到這kehidupan nyata裡底啊。該𠊎好講怕吧的，該bagi𠊎都真節了啊。𠊎看台戲吧，𠊎看到老真節樣个啊。𠊎毋係講大空个啊，kawan。𠊎毋係講大空个啊。該Tampalak个陳雲輝都bagi𠊎都還真節啊。老真節𠊎剝下，剝下去到，用這真節用這剝下，這𠊎冷節个啊，白到這烏个用。講𠊎敢毋會捧你都用个蛇樣啦，𠊎毋識捧蛇。𠊎毋識捧蛇，benar kita katakan benar, salah kita katakan salah，佢儕講𠊎rasis，但係，用个rasis，該過出人毋會打人，打了毋會打人啊。用个rasis，該過出人毋會打了毋會打人啊。係𠊎會騙你？你問𠊎老婆，係𠊎老婆會騙你？這個那sumpah di atas gereja, di atas paku啊，𠊎會騙到你樣啊？該過出人會打你打人咯。𠊎毋係salah，𠊎都袂驚人啊。哈，FB裡上，𠊎分人家搣到無乾無煞來，你去𠊎面前你講話啊？你去𠊎面前你講話？你看𠊎放你變麼个？你看𠊎放你變麼个？係嘛？FB裡底，𠊎敢尋到akun siluman。該akun siluman坐到佢都喳喳个講好話哦，𠊎弟弟往擺masa bully了𠊎啊，做麼𠊎毋會睬佢啊？𠊎弟弟masa搣了𠊎樣，𠊎都弟弟啊樣啊。𠊎敢毋會有仇恨个人，𠊎毋會有仇恨个人啊，𠊎毋會鬧人个人啊，𠊎毋做得鬧人啊。樣个陳雲輝了，樣个Tampalak了，樣个該兜都bagi𠊎都門檻高，該都恁細啊，該細，該都臭小門啊，老實講你聽嘛。係真正个打樣个啊，係真正个打樣个啊啦。打到毋會salah來啊。𠊎該本人𠊎咪講啊，佢兜三馬三英雄个啦，langsung上定場打，上定場打。打了無講tuntut，毋tuntut，無講polisi聽，毋polisi聽，你看阿龍真係个打無啊？你看阿龍真係个打無欸？該兜門檻高啊，唐人不止唐人，唐人拍殺唐人个啊，唐人刁難唐人，唐人講壞唐人个，該兜豬狗唐人啊，該兜死唐人啊，該一部分都死唐人啊，𠊎講你聽啦。𠊎歇了房間肚裡底，𠊎毋做得分人家拍殺。𠊎歇了房間肚，𠊎毋做得分人家布置啊！啊，裡底个全部个出人啊啦，masa敢拍殺𠊎？兩个阿龍錢啊啦。好，FB裡底，你去个kehidupan nyata，你去來問𠊎啊。你个出人咪打了打，𠊎咪講騙你啊。喂，該有死唐人樣形，𠊎笑你啊！好，FB你看𠊎用電子電子个啦。FB用你看𠊎用電子電子啦，你可以去，可以去，你吂去哇，你吂知个天幾高，你吂去哇，你吂知个海幾闊幾深个樣啊。你吂知个山高山高个樣啦，𠊎毋係講凶，𠊎毋係講凶。𠊎吧，走理走个。𠊎吧，走有條理个啦，有條理路行个。𠊎如果毋係講，愛來教導過出人，𠊎教過出人，你面對𠊎毋會分人布置無，毋會分人拍殺無，往擺，𠊎最往擺𠊎落去生一兩年。欸，聽得到？聽得到？Kamu mana? Kemana dulu? Kamu Kau ke mana dulu? Duduk situ, duduk situ. Kau lama nak ke sini, ke mana kau? Suka ke Bengkayang. Suka ke Bengkayang? Kenapa? Bikin apa kamu? Enggak. Pergi main, jak. Makan apa kamu sekarang? Kue. Kue, siapa kasih? Mereka tu tadi. Hah? Mereka tu. Siapa yang kasih kamu? Mamaknya Piyek. Hah? Mamaknya Piyek. Mamaknya Piyek? Oh, mamaknya Piyek. Udah makan gak kamu? Belum. Belum? Betul-betul? Betul. Mau makan gak? Ndak mau makan kan ndak? Ndak sih. Ndak mau? Mau kue kah? Mau. Mau kue? Nah, saya kasih kamu kue. Nih, kamu isi sendiri. Ya. Isi aja sendiri tu kue tu. Jangan dibuang ya. Nah. Dimakan ndak apa, jangan dibuang. Isi jak habiskan ndak apa. Udah. Rokok mau? Mau. Mau rokok? Heeh. Aku ndak ada rokok. Ndak ada rokok? Heeh. Ambil dua batang. Tu kuenya nanti tumpah kena tangannya. 這乜細人哦，這你乜拿來細人無？你全部𠊎人啊？Ngisap rokoknya? Iya. Mengisap kan ndak? Ini ada korek api nih. Ada. Ada kah? Ada korek? Ada. Yalah, kamu ke mana lagi? Nah. Jangan minum arak kamu ya. Nanti kau minum arak kena kau tu nanti mabuk, ndak ada yang ngurus. Kasih ya, Bang. Ya, mau ke mana lagi sekarang? Dah. Aman-aman, jangan kacau orang. Ndak. Jangan mencuri ya. Ndak. Ndak mencuri, Bang. Nah, betul-betul. Bagus aku minta. Ah, bagus minta daripada mencuri. 你乜這細人嘛，這都大人啊。這全部𠊎人啊。買八空人全部𠊎人啊。你乜摎𠊎急佢無？𠊎喇叭眼个個位會像像恁樣去啊。𠊎 terjun 這个 dunia 吧，𠊎這个 dunia 吧，𠊎乜見分人 terjun 个人恁樣啊。𠊎 juga 乜見分人當爛个人啊。Si mengkap gitu, kawan. Tapi 𠊎人吧，𠊎 untuk berbagi untuk sesama. 𠊎个人呢，𠊎 berbagi untuk sesama. 所以𠊎mengajarkan一隻人啊，你个樣都討，daripada你做賊个樣。你愛討个，你自家愛討个，𠊎分你，你莫偷𠊎東西。攏買這班人偷𠊎東西，隻隻分𠊎死啊！𠊎平白罵佢，佢爸佢姆還敢講話啊！𠊎鴨子一定𠊎安CCTV啊！𠊎鴨子一定安CCTV啊！𠊎乜講你聽啊，你可以啊，可以个人討，莫做賊啊！𠊎東西放天光，無人敢偷啊！𠊎CCTV安忒啊！校長去查你，樣樣查，樣樣做啊，樣樣打啊！你問到𠊎galing-galing咩？樣警察兵polisi樣，你問到Tampalang有polisi啊？Tampalang有兵啊？𠊎吂講你聽啊，老婆裡頭个人啊，馬上馬上到啊！你敢apa-apa罵𠊎飛哥無？該樣人，𠊎乜講騙你啊！該頭那，該頭那，該哪個頭那做到樣樣卡不啦，一下樣𠊎卡爆佢啦！乜用打，打巴搭嘛，該頭那𠊎打爆頭樣樣打。打無啥來來啊，你看𠊎打爆佢頭那毛呀！都𠊎了，都𠊎敢啊了。你看𠊎敢打無？𠊎乜講騙你，一儕打無啥啦，打了毋會落暗間个咧啊！你看𠊎敢打無？你看𠊎敢打無？你看𠊎真正敢無？𠊎真正敢了，𠊎毋係你乜這裡歇哇，𠊎打到無啥啦，該𠊎驚啊番婆精，無人養佢啊！𠊎驚啊番婆精，無人養，𠊎乜驚買，𠊎乜驚啊人落暗間啊！係𠊎啦，係講𠊎自家啦，𠊎無beban hidup啦，𠊎無𠊎細伙了啦，𠊎無三百細伙了，𠊎無𠊎番婆了。𠊎樣樣敲啊嘛，啥个敲，買垃圾个就敲，買滿肚人个就敲啊，就打。𠊎乜有番婆精了，𠊎想唱啊了了樣啊。你係你毋𠊎哈身口樣啊？你个Tampalak想打，你問，你莫問𠊎敢个毋敢啊？佢想个毋想啊，樣形啊？佢愛个毋愛啊？ Saya rasa kamu nggak berani, nga Vigo berani makan polisa. 𠊎無充電電池，𠊎無充電電池，該電池人啊樣形。你恁會，𠊎啊，𠊎毋敢對啊，你懶尸人，𠊎敢對你，𠊎毋敢對你，𠊎驚你。因為𠊎驚到你啦，你一手功夫，一腳係karate，一屎朏空係silat个人啊，𠊎定你silat啊，呀啦，分你捌一趟，一捌一趟silat啊，呀，𠊎想𠊎定忒啊。Mungkin哦，屎朏，吂識食屎朏啊啦，吂識食屎朏，jadi个silat啊，一屎朏空黏黏手啊，𠊎毋敢對你打，𠊎毋敢對你打。𠊎驚你驚个會死，𠊎驚你驚个會死。你一手功夫，一腳係karate，一屎朏空係silat。你哦，屎啊，只毋識食屎朏个人啊，jadi个silat啊，搭搭手啊。剛才分你一捌一趟silat啊，𠊎都，自家都，毋係講忒分人理，𠊎就个毋係節个人樣啦。𠊎分你捌一趟silat啊，只𠊎想𠊎驚哦，準啊。準啊，𠊎啊。Bisa makan豬肉saja。無用豬肉，雞肉恁沙手啊，無用豬肉，無用豬肉，雞肉啊，就恁沙啦，雞肉啊。無用豬肉，雞肉都恁沙啦。該人講𠊎biasa分佢，𠊎分手佢啊。該食毋手分分手佢啊，分人食个樣啊。該都毋係愛來想啊。分人食咯，kawan。該菜都有分人食咯，幾多儕行上行下。該恁多人，你分佢來吧。乜燒。分臭个啥，分臭乜好了啊，樣啊。該都乜來放，放有乜東西啊？分臭佢都好啊。該兩班个哪樣个呢？Hidup ini harus saling berbagi. Tidak ada gunanya kita hidup di dunia ini, hidup kat dunia ini hanya sementara. Hidup ini harus bisa bermanfaat bagi orang lain. Untuk apa kita pikirkan tentang kaya dan miskin? Untuk apa kalau kita kaya, kalau hidup kita tidak ada bermanfaat, tidak ada berguna bagi orang lain? Besok lusa kita mati ataupun tidak ada lagi di dunia ini, kita juga belum tahu, bro. Santai aja dalam hidup. Santai dalam hidup. Untuk apa kamu pusingkan tentang hari ini, tentang diri kamu, kesusahan kamu, penderitaan kamu? Penderitaan itu hanya ada dalam pikiran kita. Sesungguhnya itu semuanya adalah hampa. 想中腦屎啊，想中腦屎想來个東西啊。𠊎袂驚人家想𠊎，人哋兩萬想𠊎，𠊎都袂驚。𠊎知𠊎路線𠊎行到尾啊。Kita啥會賺到大富翁，會賺到幾M，現在講幾百triliun啊，樣都無福氣啊。無用，你兜啥樣个細口子人，細口子人，樣baru樣賺到兩三M身家个人，也講百triliun个人啊，樣都還無福氣啊。𠊎無講騙你啊，無像啊，中國佬樣个裡面樣很，佢牙齒啊，吂打消你，你算天咯。佢牙齒啊，吂打消你，你算天咯。人，有隻喊到hidup，hidup itu, hidup mempunyai rasa kemanusiaan, rasa cinta kasih. Hidup ini hanya sementara, hidup ini bisa berguna untuk orang lain. Kalau tidak bisa menolong 10 orang, tolonglah sembilan orang. Kalau tidak bisa menolong sembilan orang, tolonglah lapan orang. Kalau tidak bisa tolong semuanya, cukup tolong satu orang, begitu aja, kan, Yong Hin? Ya, ngai dah. 該行善事人吂講過像𠊎恁善啊，𠊎毋係講大空个啊。係講哪幾步啊，愛个上天能有知啊。愛哪幾步，哪幾啊，幾隨直隨惡个，錯錯个，愛上天能有知啊。行善事人啊，吂講啊，心肝恁善啊。因為𠊎把當去點，該佛點出來了，𠊎行一善法童子人啊。𠊎講你聽，你識聽過善法童子啊？該係佛書跌了身高來安一條𠊎个靈命啊，善法童子啊。還無𠊎會認識走，𠊎認識走，𠊎認嘎嘎咧咧。你兜樣个狗頭狗腳阿伯阿蘭，𠊎毋係講騙你啊。該一部分个嘴甜舌滑个啊，嘴甜舌滑，嘴甜舌滑，嘴甜甜，嘴甜甜，屎朏巴狗臉啊咧，佛口沙心，雙面利啊，七星劍啊咧。你聽識這幾擺無？嘴甜甜，屎朏都巴狗臉。田螺裡嘴爆啊，屎朏都生流唾。佛口沙心，雙面了七星劍啊，對啊。你兜仰會山雞公你想愛撩這隻婆？你仰會發瘟雞你時來？該大樹，大樹都不怕佢影響了啊！大樹不怕風來吹啊！大樹不怕風來搞啊！竹根都不怕火啊！哎，嘴甜甜喂。嘴甜18啊，嘴甜18啊，嘴甜18啊，樣啊，嘴甜18啊了。嘴甜18啊，嘴甜甜屎朏把狗臉啊，田螺裡嘴爆屎朏生流唾啊。佛口沙心啊，佛口沙心雙面了七星劍啊。阿彌陀佛，阿彌陀佛。𠊎爸bagian dari濟公活佛來人啊。係憑白熊甲鬼腳毛。𠊎毋知佢麼儕，𠊎毋講麼儕。該tersinggung berarti dia lah orangnya，樣啊。𠊎毋講麼儕，𠊎無講名，𠊎無講姓。Yang merasa tersinggung berarti dia lah tersangkanya gitu。這佢吧佢tersinggung，係毋係佢吧佢毋tersinggung kan gitu。毋係哈利路亞啊？𠊎juga哈利路亞，𠊎juga bismillah，bismillah𠊎juga曉。哈利路亞𠊎juga曉。南無好人家𠊎juga曉。狐狸莫笑貓。貓，吹過狐狸，吹過狐狸，吹過貓，毋當吹過貓跳跳樣了。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. 吹過狐狸，吹過賊，毋當吹過，啊，係吹過狐狸，吹過賊，吹過狐狸，吹過狐狸，吹過賊，毋當吹過貓跳跳樣了。對錯，該儕貓，該儕Vivian Debong ya，對錯ya，念salah。啊，di sini，啊，這下無，會講salah，啊，你翻改出來，啊，像你有𠊎人，像你有𠊎人，像你啦𠊎人啊。吹過狐狸，吹過賊，毋當吹過貓跳跳樣啊，啊，像你有𠊎人，像你有𠊎人。Lagu rohani, lagu rohani, tapi belum. 𠊎kan mang baptis, kawan. 𠊎kan mang baptis sih. 到𠊎一baptis sih, 𠊎係毋係仰个話，𠊎毋係變該个，無有。𠊎變，𠊎毋係pastor啊，𠊎變Paus，Paus你知Paus啊？在羅馬文Santo Paus啊，Santo Paus啊。𠊎 baptis𠊎都變Paus啊。但𠊎落Muslim啊，𠊎都變一隻大kiai啊。𠊎變隻大ulama啊。但𠊎愛落隻南無好人个叫咧，𠊎愛到平平日頭，你知無？平平日頭，你知平平日頭啊。搞笑無，kawan？你毋係講𠊎佮你搞搞笑笑無？Ikan paus，毋係ikan paus哦，毋係ikan paus，Paus啊，Paus啊。係Paus無曉行。但𠊎一南無好人个叫咧，𠊎都平平日頭，你知無？該日頭都還平平忒啊。還無厲害个吧，𠊎敢个帶日頭啊，月光𠊎敢拿，該日頭𠊎敢拿做sertifikat啊。月光𠊎敢拿做SPT啊。你好聽𠊎欸。Paulus啊，係Paulus啊，係Paus，係Paulus。Paulus啊，Paulus係Paus。 Paulus啊，Paulus啊，𠊎都變Paulus啊，在羅馬文啊。Paus講咯，Paus，Paus，Paus，ikan paus啊。對錯，對錯，對錯，對錯，對錯。你咪咧？啊，食了酒，啥个精神，精神過度會過電池了樣啊。精神過度會轉牙了樣啊。自家你咪咧，自家kan kuli ayah人。𠊎係kuli ayah人嘛，bro。𠊎kuli ayah人啊，kawan。𠊎kuli ayah人啊。𠊎講你聽，𠊎kuli ayah人啊。𠊎將軍來哦，你啊，𠊎將軍來哦啦。你啊，係𠊎將軍來哦啊。你啊，𠊎將軍來哦啊。你有啥無教𠊎？該對面人啊，也毋敢嚇𠊎啊！𠊎，佢拎𠊎一教頭，𠊎將軍來哦。你毋係雷邦將軍哦，毋係雷邦將軍哦，kawan。毋係雷邦將軍，毋係騙出公公。Saya maklumin karena林坤龍哥udah走忒了。哦係，𠊎林坤，真正个林坤這下吧，去上天，佮太上老君，賭唐人去，第四相機馬炮个。該差毋多𠊎林坤了，又倒轉一下，倒轉一下，該又走忒，又走忒，又落陰間。又落陰間，𢯭手个閻羅王抄名畫名。𠊎這這隻貓，𠊎無買記得佢名。鍾馗啊，鍾馗，這隻鍾馗來哦，鍾馗來哦。帶好來，鍾馗無帶好來。恁強哦，鍾馗無帶來，恁無。帶好來，鍾馗無。酒仙鍾馗係吧？鍾馗啊，酒仙將軍啊，將軍鍾馗啊。恁樣，阿里來個吼。Nama，無心思問過个，kawan，你無心思啊？無隻心思係恁難个，無心思啊，你無心思無變啊。單儕，單儕單儕，一下飛走，一下電颱風飛走。恁樣肥肥生得過像pasukan elit啊。恁樣戴到肥肥生得過像baret merah。Pasukan elit啊。Santo Agung恁久無出哦。該兜樣个狗頭狗腳啦，該兜樣个死沙爛雞樣啦，恁久無出哦。該新得做ketua人，該完全無樣無跡个人啊。該銅个也佢講金啊，銅个也佢講金啊，佢無出了這下，毋知會落暗間無咯。來好來。八大豬豬狗狗，係啦。自家麼人，𠊎都阿里山人啊。𠊎阿里山，阿里山的姑娘个人啊。阿里山的姑娘，阿里山的姑娘个人啊。搞笑嘛。𠊎阿里山人啊。該本人𠊎梅州，梅州个，梅州个，梅州个一下，又去溫莎，梅州，反正毋知你梅州位在喲，無麼記得了。Lagi marah aja。念佢開个blogger，念佢開个blogger在，念佢開个blogger，念佢對𠊎，念佢對這，阿龍親啊啦。有一隻細大刀子啦，你明啊？你看這細大刀子啦，丟丟隻个細大刀子，念佢對𠊎，呀。哎，𠊎毋敢對Tampalak，percuma𠊎參你隻細大刀子啦，丟丟隻个啦。𠊎無用大刀嚇人啊，𠊎少參大刀了啦。呀，這係隻，這頂到火爐度个，這紅紅咧，你無看，這紅紅咧頂到火爐度个。這頂火爐度啊，看个這啦。Dia pakai akun Sunijap, Palawan, Pattimura。這咩Palawan Pattimura。這sidul anak sekolahan个咩啊？Sidul Betawi dah, sidul anak sekolahan个咩啊？个咩啊？你知啊？Mandra个咩？Mandra个咩啊？Mamanya Mandra ini saya。阿敦个媽，阿敦个媽，𠊎阿敦个媽。𠊎把阿敦，阿敦个媽。無買你識看个，你識看个，sidul anak sekolahan个無，80零年，90零年个片，有Mandra，有阿敦。个peran tu Rano Karno ada. 𠊎把阿敦个媽，Mandra个媽，Mandra个媽。个媽。識𠊎吧？你老實對个Tampalak來，你問个Tampalak敢對𠊎無啊？你去問个Tampalak敢對𠊎無啊？个Tampalak敢來對𠊎無啊？你問个Tampalak敢來對𠊎無啊？係个Tampalak佢敢來對𠊎？少咗了，𠊎分佢三搭泥，分佢三搭泥，六公米。過了還有个破中蕉，一八破中蕉。過了還有四把頭角，𠊎分佢。因為開个blogger，喊佢來對𠊎，喊佢來對咧曹公元帥啊！喊佢來對咧曹公元帥啊！喊佢來對𠊎啊！這下，喊佢來對咧曹公元帥。吵講人世對佢，人世啊，講，你這係人世哦。你問佢敢對咧，人世無啊？吵講人世樣啊？𠊎對手緊無咋？有啥講人到啉雪又也無樣哈？有啥講人到啉雪係咩吼？人家播出來啊，恁衰過。人到啉雪了啊？咩个有樣無樣个樣形啊？該人家用post啊，該人到啉雪有樣無樣啊？該啥post該人到啉雪了啊？樣形啊？該有樣無樣樣啊？𠊎就無想到啊，樣形个人會，𠊎就凶凶梆梆个人呢。也係開panggilan天，也人家post壞語啊，樣形啊。比如愛棺材肚去哦。你有啥知人到啉个kabar啊？對啊。該有樣無樣个樣形啊，該人家post佢啊。係哇？該人家post佢死了啊。Tapi該時老講到真實个樣形啊，RIP，樣形啊，RIP，人到啉樣turut berduka cita樣形啊啦。Ndak nyangka kawan ini secepat ini sudah meninggalkan kami樣。講知係毋係樣啊，人到啉死了啊。人到啉有啥事啊？人到啉啊！𠊎知佢恁久無出，恁久無live。Di grup apa lung？該本人毋知麼个group去哦。𠊎看下，𠊎看下。該dalam the public啊，public咩group，咩group，佢無落group，public个，public个，𠊎看，public个看。佢無落group个。Tapi毋知係个咩樣啊。該時memang落了棺材哦，𠊎看到，該落了棺材哦，該真正个相。Tapi該𠊎看吧，落啊棺材吧，該老毋係edit樣啊。Tapi係該人笑个咯，笑恁多，笑笑了。該時講真實个，kawan。𠊎較嚇到啊，𠊎較本人看到啊。𠊎知吧，恁久佢會無live吼，會無出恁樣啊。該public个，public个post出啊。該𠊎係翻基本个kawan看了，看該係真正，毋係真正个了。𠊎langsung記錄Messenger，Messenger去看，看該真正啊，毋係真正个樣形啊。Cuman會恁少人知个樣形啊。也係無人來publikasi kan。Kayaknya該少人post放落public樣啊。𠊎係bingung嘛，𠊎係很bingung嘛。𠊎該本日，昨本日看到个，昨本日kan，kadang𠊎都啥kan很煮菜，煮菜个，𠊎看下，看下，FB kan。佢落去棺材肚个啊，該毋係騙你哦，該真實有影个哦。𠊎看到該係真實有影个，cuman該毋知係个毋係。像該人kan post真實kan biasalah, tapi該時佢langsung coba。係哇？Cuman佢吧langsung樣啊，佢落去棺材个，佢人還有放開相樣啊，佢foto asli。Jadi佢人啊樣啊，佢棺材肚个水呢，都係，𠊎看恁淒涼哦，該真正恁淒涼。該都吹過啊，番婆無夠哦，細婆吂有啊。細婆吂有，𠊎有个毋識个佢講。𠊎最尾聽个kabar佢轉山頭樣个這度啊。佢無聽中國人做，最尾聽个kabar了，𠊎就問毋喊，𠊎無下去尋佢，𠊎毋識去尋佢。𠊎在尋了，𠊎帶𠊎老婆下去，最尾聽个seminar个。尋了老擺多，𠊎都無尋佢兜啊，這下也尋。該都𠊎毋係sengaja尋老擺多咯，算到毋係sengaja尋老擺多。做麼𠊎个伯公个事，吂知老擺多个開到啊？老擺多个伯公个開到。Lalu𠊎落別間个店，老擺多个佢个開到，樣啊，jadi𠊎𢯭手佢sponsor一下。𠊎無尋人，𠊎帶𠊎老婆去seminar一下了，到5年了。差不多𠊎看到个，𠊎知這副吧，恁久無理，吧，又無出來啦。該電話吧，𠊎敲毋落juga。𠊎敲該電話敲毋落了。該Messenger juga敲毋落，該WA juga敲毋落了。係講佢，mungkin佢出忒dari這WA，佢blokir𠊎，𠊎juga毋知。Blokir dari Messenger, dari Facebook，𠊎juga毋知哈。但無可能，𠊎个對佢个無salah，𠊎對佢毋識有仇恨，有錯處。Mungkin佢壞忒咯，𠊎想，該至少佢kan有點錯樣啦。該恁久，𠊎想，千里分年零啦，佢無出FB哦。年零佢無出FB啊。生𠊎看該人post出來啦。該人post出來樣形啦。𠊎呆啦。係啊，毋係樣形啦。𠊎嚇到啊。Makanya𠊎都還毋分明啊。該人post佢死啦。係真真个，毋係真真，𠊎都還bingung。Tapi𠊎comment个係个，毋係佢講係佢講啊。𠊎comment个話，𠊎講ini betul ka, betul atau tidak？該都人問个啦，問个話真實有影啊無影，有影無影樣啦。你有影个樣啊，有影个樣。對，無落FB裡哦，恁heran哦。該komentar話全部講有影个樣啊，有影啊，benar樣，benar樣，有影，有影，有影，人到你無法度啊。你係人生恁難講係話？該komentar該毋係騙人咯。𠊎問該komentar个啦。Jadi該恁多komentar juga恁penasaran啊。該komentar該恁多penasaran，有影無影啊，樣形啊。Tapi佢balas該兜komentar𠊎看到了，有90巴仙个了，90巴仙全部就benar。係樣係啊。過了有人了，佢个相啊了，吂封棺个了都還有啊樣啊，吂封棺个了，吂落棺个啦，吂落棺个啦，吂落棺都還有啊樣啊。佢个相𠊎kan看dari該兜个komentar个public edit看个係。Jadi𠊎个komentar佢，𠊎講ini benar atau tidak saudara kita ini，𠊎講啊。𠊎變到个畫个東西啊。Jadi hanya一個lelucon，吂知吧？該人balas𠊎講，真真个bang樣，真真个bang樣，樣形講啊。Jadi，到尾尾無落哩public裡个人到你無忒个樣啊。你話，kawan-kawan你係跟哪个真正有影無影个樣啊？Tapi kalau人到你係還在个，tapi𠊎駁佢毋係真實个呐，該本人𠊎看到佢memang 90巴仙了了。該𠊎翻尋到，啊，𠊎基本有啥看。過了該兜人个komentar，𠊎拿screenshot起來。該把asli个。𠊎看到係asli哦。係講該人post hanya untuk在hura hiri樣搞搞笑笑啊，ndak mungkin啦，樣啦。𠊎juga想到麼个？𠊎juga想到該人到林啊，sebenarnya吧，佢佮𠊎吧，𠊎佮佢吧，juga毋會講兩半天有麼个masalah樣个。識juga有一個selisih paham karena生啊想睡了樣啦。Tapi𠊎爸想到，真正𠊎想到个。𠊎想佢講佢，講佢个dorongan untuk分𠊎啦，佢恁好了juga。Sehingga佢有motivasi untuk分𠊎啦，dorong𠊎个semangat啦，都恁大樣形啊。恁大个semangat untuk分𠊎，tapi𠊎想毋到啊。番婆juga無夠有，細貨juga吂有个樣啊。該尾樣佢隻單單來樣啊，一隻老妹。佢間兩姊妹子緣投林，緣投林間還有兩姊妹子。佢大倈過隻老妹樣个啦。Jadi putus啦。該條路啊，斷手了樣啊，斷手了啦。Berarti人嘛行到三世啊，無見人曉行到三世人。像𠊎間行了四世人啊，像𠊎行了四世人啊。佢話行到三世人啊樣啊。其實吂得係講三世人啊。佢大，佢公，佢大，佢大，用，佢大係，mungkin佢毋會無大啦，佢公就有啦。Tak ada bini, gimana punya anak? Saya bangong,無番婆都無細貨啊，人就樣無法去啊。恁衰過，恁淒涼咧，樣个想落了。但是𠊎看个komentar係asli有影个啦。了𠊎乜識了酒講酒杯哦。根本一般𠊎還想毋到啊。𠊎看个相了，𠊎嚇到啊。𠊎看个komentar吧，𠊎嚇，睇用komentar，komentar人个搞啊，tak mungkin吧。有兜人吧還毋相信樣啊，還毋相信个人到你無法度啊。該𠊎去靠天門落拜到啊。𠊎去靠天，个靠天門落拜到，有影無影，落拜到跟各地个informasi啦吼。Atau佢無拿來分个屋下人啊，樣个啦，分个屋下人。佢無拿來搣出落哩media裡底啦，自家毋知啊。這一儕有人post，有人post，該个人嘛，佢post落，langsung public哩，佢無落group啊。佢無group个，group个咩啦嘿。Panggilan masuk 4601。有人敲電𠊎，有人敲電𠊎。用你來啥敲電𠊎頭先？頭先嘛有人敲電𠊎。該都淒涼哦，該恁衰過啊，真正衰過。少一隻朋友。Hello，在。 龍哥，因為嚇人啊，那人到臨死係，因為係恁講咧。 了無啊？ 無啊，無接啊，人到臨死係，無啊，無接，人家post佢啊。你係有酒啊你啊？ 毋係，𠊎跟看該个人post佢有看啊？ 你帶个阿公來看，13個鐘，13 jam yang lalu kan aktif个阿公啊。 哦，有啊。 然後打過看你看，佢13 jam yang lalu還aktif个阿公啊。 哦，berarti kita sa 愛幾百來咯。 你看佢个相都係人家editan个啦，看出啦。 哦。該人到底該人毋係用搣碎佢啊？ 兩個人啊，麼啊？ 毋係該人毋係用搣碎佢啊？ 欸，人到底恁出名人FB啊，係佢係會用生死時還肥啦个FB。係咩啊？ 哦，係，係。 𠊎用佢講个啦，一看都係人家edit佢个，分人知麼，𠊎知人家edit佢个。 你有看啊？你有看啊？姐啊，你有看啊？ 有看，佢个啲相都恁 啊，你知啊？ 你看毋出咩？啊，都毋係，𠊎都萬一識到丟咯。 毋係，阿勇兄啊，阿勇兄啊，𠊎話，𠊎敢看个komentar，𠊎過了，𠊎敢untuk來問个komentar kan。 啊。 Dia sangat benar, benar kau yang ini bukan bohong punya yang ah. 欸，啊，我去發啦欸。 啊，所以你對𠊎嚇到啊。Kan該本日个kejadian，用該本日啊。𠊎吧？ 該老闆當个佢恁熟个人啊。 啊，所以話𠊎都到尾會無人知个樣啊。 較高貴个。特別把人識忒到少。 所以𠊎咩masalah識忒到少啫，jadi𠊎个無麼敢講，𠊎無麼敢講，jadi𠊎吧，你來尿啥個知啥吧，曉memberikan一個info keterangan yang baik dan benar，樣啊。 還講啊，你識就好啊，無欠講話啊。歌較好看啊，你粒歌好看啊，你識就啊。係咩啊？ 哦，iya啦，iya，感謝你啦，姐啊。 好啦，好啦，拜拜，𠊎下囉。 感謝你，sehat selalu，sehat selalu。Ya，感謝你，sehat selalu。 拜拜。 Berarti dia kan 喊到一個hoax吼，hoax kan。Dalam arti kan，意思講到mungkin人家，毋suka到佢啦吼，毋suka到佢，也係毋用个，毋合意到佢，佢post佢也用壞壞哈。不過，人个東西juga無用post人，kawan吼。人東西無用post人。你無啥啊，自家話，你都把佢都老一個真實樣。Padahal𠊎係有落𠊎啲comment个去吧，𠊎有comment嘛，𠊎問佢咧係真實無，講asli樣啊，benaran樣啊。Apakah你係約貨，佢有隻tujuan，tujuan untuk尋鐳，買人个名。